ʻaupito Melilau. Toe talitali pē ʻa e moʻui māfana, ko e Sutuku kotoa pē, mo Tonga kotoa pē ke tau kau fakataha mai ki he falelotu fakamanatu senituli ki he konga hono tolu ko ia ʻo e kātoanga ʻi he ʻaho ni ko ia ʻi Siupeli Taiamoni ʻa e Peaku Māʻolunga Tonga, ko e pōlotu fakafetaʻi eni ʻo e Siupeli. Kau fakataha mai foki heni e kau hiva kehekehe ʻe 10 ʻi he pō ni pea ki he kau lea. ʻA ia ko e polokalama ko e himi ʻuluaki, fakahoko atu ia ʻe Toketā Fakatuʻi ki he tokotaha ko ia naʻa ne hanga ʻo fokotuʻu ʻa e Peaku Māʻolunga ʻo Tonga, ko e kalasi ʻe 1958, Toketā Taniela Talifolau Palu. Lotu ai ʻa e faifekau mālōlō Siasi Metotisi, ka kuo ne maʻu ʻa e mētali fakalāngilangi ko e Good Service Medal of New Zealand, QSM, kalasi ʻe 1963, Faifekau Tēvita Fīnau. Fai lotu ʻa e ʻEiki, kau kātoa ki ai kinautolu ʻoku nau ʻi heni. Fakataukei ʻo e pōlotu ko e sea ko ia ʻo e efiafi ni, ko Faifekau Sione Loni Veikoso, ko e kalasi ʻe 1971. Tau hoko mai ki he kau hiva ʻuluaki, ko e kau hiva ia Nuʻusila. Lea ʻuluaki, Sekelitali Seniale ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, ko e Puleako ʻo e Kolisi ko Tupou Toloa, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Lea hono ua, Tupouniua Mataele, ko e kalasi ʻe 1958. Hiva hoko leva, ko e kau ifi ia ʻa e Peaku Māʻolunga ʻo Tonga. Hiva hono fā, Siasi Tonga ʻo Tofoa. Lea hono tolu, Palesiteni Kautaha Ako Tutuku ʻa Haʻapai, kalasi ʻe 1974, Latiume Kaufusi. Hiva hono nima, Siasi Tonga Tauʻatāina Haveluloto. Hiva hono ono, kau hiva ʻa ʻAositelēlia. Lea ko hono hoko, ko e lea hono fā, Faifekau Toketā Viliami Uasike, Minisitā ʻa e Fakatāʻoki mo e Langapola Fakaʻekonōmika, kalasi ʻe 1985. Hiva fitu, Toʻutupu ʻo Kapeta. Lea hono nima, Toketā Talaivosa ʻAtemoala, kalasi ʻe 1975. Hiva hono valu, kau hiva mei Siasi ʻAhofitu. Lea hono ono ko Taimi Folau, Tokoni Palesiteni Kautaha Ako Tutuku Kolisi Tonga. Lea fitu, Faifekau Toketā Henry Taliani Umetolu. Hiva hiva, kau hiva Siaʻatoutai. Lea hono valu, Faifekau Toketā Tēvita Fekemafi. Hiva hono 10, ko e kau hiva ia ʻa e Siasi Tonga ʻo Ngeleʻia, naʻa nau fetongi atu e hiva ʻa e Māpā ʻi he efiafi ni, naʻe ʻave tohi fakaafe kia kinautolu ka ʻoku ʻikai ke ʻasi he polokalama. Ka ko eni ʻoku nau lava mai kinautolu, Ngeleʻia, Siasi Tonga, Houʻeiki, ko kinautolu hiva faka-10. Meʻa fakaʻosi leva, Faifekau Huʻakavameiliku, Palēmia, Minisitā ki he Ako mo e Ako Ngāue, Palesiteni Kōsilio Kolisi Tutuku, Peaku Māʻolunga Tonga, ko e Takisi ʻe 1987. Fakamāpopo e sea, himi tuku ki he 391, ko Elizabeth Harold, ko e fakafofonga mei ʻIulope, kalasi ʻe 1975. Lotu tuku ʻa e sea, pea fasi fakafonua. 87.5 mo e live stream ʻa e Broadcom FM Broadcasting mei he falelotu Senituli mei Nukuʻalofa, ʻi he ua pōlotu fakafetaʻi ko e Siupeli Taiamoni ʻa e Peaku Māʻolunga ʻo Tonga. Sea pō ni mei he 1971, Faifekau Sione Loni Veikoso. Ki he ʻofa ʻa hotau ʻOtua ʻoku fuʻu kaukaua, mo ʻene tauhi haohaoa mai ʻetau moʻui ke tau toe aʻusia ʻa e pōlotu fakakoloa ko eni. Ko e pō ʻo e fakafetaʻi mo e fakamālōʻia Peaku Māʻolunga Tonga ke fakamanatua ʻa e taʻu Siupeli Taiamoni, ko e taʻu 75, pea toe tānaki atu ki ai pea mo e taʻu ʻe taha. He ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa, ʻoku tuʻu maʻu ʻene fuakava ki he toʻutangata mo e toʻutangata. Haleluia. Ko ia ʻoku ou kole ke mou meʻa hake ke tau fakahoungaʻi ʻa e ʻofa ko ia ʻi heʻetau hiva ʻi he himi 614, 614 ʻo e himi. Mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. Faifekau, ko Toketā ʻOku tau kei moʻui mo femamataʻaki, fakafetaʻi hotau maluʻi he Tamai Fakalangi. fakaofo ia ʻa ʻetau hao mai. Tau tuku ʻa e kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi. Pea tau pole muʻa ʻi hono ivi lahi, ʻe lava ai ʻetau ikuna ʻo kāpasia ʻa e langi. Tau fua kolosi pē, ʻe ʻikai fiu ʻa fai. Kalauni ʻoku hā mei hē, tau lova pē ki ai. ʻĒmeni. Faifekau Tēvita Fīnau, ke fakahoko e lotu mei Nuʻusila. Fakaʻosi ʻo e hono tolu. Tau lotu. ʻE ʻOtua ʻo e ʻofa, ko ʻemau Tamai Fakahēvani. ʻOtua māʻoniʻoni, māfimafi, fonu ʻi he meesi mo e ʻaloʻofa. ʻOku mau polepole mo fiefia ke fakafetaʻi maʻu ai pē ʻi he lakoifua lelei ʻa Kingi Tupou Ono mo e Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, ʻa e Pilinisesi Pule Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, Pilinisi Kalauni mo e Pilinisesi Kalauni, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakafetaʻi ʻoku laumālie lelei Lord Tuita mo e houʻeiki ʻo e fonua. ʻOku laumālie lelei ʻa e ʻEiki Palēmia, ka ko e Palesiteni ʻo e kau ako tutuku ʻo e ako māʻolunga ʻa Tonga, kau minisitā ʻo e Kalauni, kau fakafofonga Fale Alea ʻo Tonga, Mafi Tā ʻa e ʻUluʻafi mo Haʻa Matāpule. Fakafetaʻi ʻoku laumālie lelei pē Faifekau ʻEne ʻAfio, Lord Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, ka ko e ʻEiki Palesiteni Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻa e ʻEiki Kātinali pea mo e kau taulaʻeiki taki ʻo e ngaahi siasi. ʻOku lelei pē talēkita mo e CEO ʻo e Potungāue Ako mo hono kau ngāue, ʻa e puleako, kau faiako, fānau ako kotoa pē ʻa e ako māʻolunga ʻo Tonga, mātuʻa tauhi fānau mo e Tonga kotoa pē. ʻOku mau fakafetaʻi ʻoku laumālie lelei ʻa e kau paionia ʻo e kau ako tutuku, Taueisa Tuna Fielakepa, Lolohea Tupouniua, Kelepi Poʻuli Vaʻati, pea mo e kau ako tutuku kotoa pē ʻi Tonga ni mo muli na foki. ʻOku mau fakafetaʻi he taki fononga ʻa e ʻAfiona, pea mo hoʻo tali lotu kuo fai talu mei he kamataʻanga ʻo e kātoanga Siupeli Taiamoni, mo fakafetaʻia e kakato ʻo e taʻu 75. Ko e ngalu tuku eni ʻo e kātoanga fisifisimuʻa ni, ko hono ngaahi lea mo hono ngaahi hiva fakafetaʻi. Ko ʻemau lotu ke ke ʻoange ʻa e poto, maama mo e kelesi ki he kau lea, pea ki he sea foki. Pea ke ʻomi ʻe he kau hiva ni ʻa e kelesi pea mo e laumālie kuo nau tokonaki mo fakatoka mei muʻa. Tauange ke vakavakaoa e māfana mo e fiefia fakaelangi. ʻE ʻomi ʻe he kau hiva ni, pea mo e kau lea, pea mo e sea, ke meʻite ai pē ki fale lahi pea mau koloaʻia ai, kau tufi momo ʻi he ʻapi ko Fāʻimata. Ke ʻa e ʻAfiona ai pē e fakafetaʻia taʻengata mo e lāngilangi. ʻOku mau kole eni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e potu folofola kuo toʻo mai maʻa kitautolu ki he pō lotu fakafetaʻi kātoanga Siupeli Taiamoni ʻa e ʻApiako Māʻolunga Tonga, ʻoku toʻo ia mei he Fuakava Foʻou, Kosipeli hono hiki tohi ʻe Mātiu, vahe 11, veesi 16 ki he 19, pea mei he 25 ki he 30. Mātiu vahe 11, veesi 16 ki he 19, pea mei he 25 ki he 30. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki. Ka te u fakatatau ki he hā ʻa e toʻutangata ni? ʻOku hangē ko ha tuʻunga tamaiki ʻoku nofo ʻi he malaʻe, ʻo kalanga ange ki ha tamaiki kehe, ʻo pehē, Ne mau tānafa atu, ka ʻikai te mou meʻe. Pea mau hua ʻa e ʻoiauē, ka ʻikai te mou sī fatafata. He naʻe haʻu ʻa Sione, ʻo ʻikai keinanga mo faikava, pea nau pehē, ʻOku ʻiate ia ha tēvolo. Naʻe haʻu ʻa e fānau tama ʻa Tangata ʻo keinanga mo faikava. Pea nau pehē, ʻIsa, ko e tama faʻa kai mo faʻa inu kava, ko e kaumeʻa ʻo e kau pōpilikane mo e kau angahala. Ka naʻe fakatonuhia ʻa Poto ʻe heʻene fānau. Pea mei he veesi 25. ʻI he taimi ko ia naʻe tali ki ai ʻa Sīsū ʻo ne pehē, ʻOku ou fakatonuhiaʻi koe, ʻe Tamai, ko e ʻEiki ʻo e langi mo māmani, ʻi hoʻo fufū ʻa e ngaahi meʻa peheni mei he kakai ʻoku poto mo ʻiloʻilo, ka ke tatala ki ha kau tamaiki. ʻIo, ʻe Tamai, tonuhia ho finangalo ke pehē. Kuo tuku mai kiate au ʻe heʻeku Tamai ʻa e ngaahi meʻa fulipē. Pea ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻe ʻilo lelei ʻa e Foha, ngata pē ʻi he Tamai. Kae ʻumaʻā ʻa e ʻilo ʻa e Tamai ʻe ha taha, ngata pē ʻi he Foha. Pea mo ha taha ʻe loto he Foha ke fakaʻilo ia ki ai. Haʻu kiate au, ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku fakaongosia mo mafasia, pea te u fakamālōlō kimoutolu. ʻAi ʻeku ʻioke kiate kimoutolu, pea mou ako ʻiate au. He ʻoku ou faʻa kātaki mo anga fakatuʻa. Pea te mou ʻilo ha mālōlō ʻi homou laumālie. He ko e ʻioke ʻaʻaku ʻoku molū, pea ko e kavenga ʻaʻaku ʻoku maʻamaʻa. Fakatauange ke fai tāpuekina kitautolu he koloa folofola. ʻĒmeni. Sela Moengangongo Tukia mei ʻAmelika. Ko e kailao, ʻa e tuku kai te tongi kailao. ʻIa e ko ʻilo ʻa e au lahi ange. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻunga ke tuʻu ai vai ni. Ka ko e tuʻutuʻuni kuo fai mei he Kōsilio, ʻe te lau ai pē ko e tāpuaki ka monumanu. Pea telia naʻa mou ngalo ai ʻiate au ʻa e fakahoko ʻa e lahi liliu, ʻo ʻomai pē ke hā ki he tuʻu mo hono liliu e kau hiva taʻataʻaino kātaki hako. Haʻu ē ki hē, haʻu ki hē, haʻu ē ki hē. Hiva ʻuluaki, ko e tau polokalama. Ko e hiva ia ʻa e tuku ʻa ʻAositelēlia ʻai, kau ko te nge. ʻOsi ko ia, ka ko e lea ʻuluaki, ko e Sekelitali Pule, General Secretary. Anglican Church, pea ko e pule ʻo e Kolisi ko Toloa, ko ʻAlifeleti ʻAkiola, faifekau ʻAlifeleti ʻAkiola. Ko e lea ua, fakafofonga ia ʻe Pelenaite Havili, ko e kalasi 1953. Fakafofonga ia kiate au ko e vilinga. ʻOho mai ko e pule ʻa Pelenaite ka hū mai ko Niua. Ka ke mali. Ka ke tau meʻa ia ke. Tuʻutuʻuni e pule ka tuku atu ia he kolosi. Ko Niua Pelenaite. ʻA ia ko e fetongi eni Pelenaite ʻaʻana tau feʻulungaki, ko e mahalo ʻoku nau taʻu taha pe ko e hā e tuʻunga ʻoku nau ʻi ai. ʻOsi ko ia pea hiva leva, ʻa e kau hiva ko ē naʻe ʻikai ke nau tataki, ʻoua te mou mamahi mai Nuʻusila, ʻoku ʻikai ko au. Ko moutolu pē naʻa ʻoange e talange ʻoku teʻeki ke mou maau. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e ʻuhinga eni ki hoʻomou kē ko ē ʻi Nuʻusila, pe ko e ʻuhinga ē. Pe naʻa mou toe kē heni, pe ko e hā. Kātaki Nāsili, ʻoku ʻikai ko au, ko moutolu pē naʻe ō mai. Hiva leva fuʻu hiva mālie kaumeʻa. Ko e hiva mālie taha eni ʻoku ou fanongo ai hiva ko eni. Hiva ko ē ʻa Nuʻusila. Ko e meʻa pē naʻa nau kote kehekehe, kote lanu meʻa ē, kote lanu meʻa ē, kote lanu meʻa. ʻI he konifelenisi ko ē naʻe sau tātā. Hiva leva ʻa e ako tutuku ʻa Nuʻusila, ʻosi hiva pea mo e Siasi ʻo Tonga ʻo Tofoa. Pea lea fika ʻuluaki leva ʻa e palesiteni ko ē pea mei Haʻapai. Kalasi ia ʻo e 1974, ko Lātū Kaufusi. ʻOsi ko ia pea ko e tuʻutuʻuni fakasea ki heʻemau motuʻa matāpule, ʻoku ʻikai ke ako tutuku ia. Ka ko e motuʻa ʻoku ʻaonga ki heʻemau ako tutuku ʻi Frisco. Ko Matapāhiva. Ke haʻu ʻo fai atu haʻamau kiʻi lea. Pea kapau ʻoku mau lea lahi, mo hiva lahi, tuku pē he ko mautolu ʻoku sea. ʻOsi ko ia pea hiva leva ʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina ko Haveluloto. ʻOsi ko ia pea kātaki mai ʻa ʻIlaisane Pongi, pea mei ʻAositelēlia. Hangē ko e lahilahi hoʻomou faʻa lea ʻAositelēlia. ʻOatu ke mou lau Tohi Tapu haʻu moutolu ʻo lea. Kalasi ia ʻo e 1963. ʻOsi ko ʻene lea, pea toe hoko atu ai pē, pea mo e lea ʻa Toketā Viliami Uasikē Lātū. Kalasi ia ʻEiki Minisitā ia ʻo e Trade and Economic Development, kalasi ʻo e 1985. Hiva hoko. Ko e hiva ia ʻa e toʻutupu ʻo Tuʻatakilangi, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Ko e lea, Toketā Talaivosa ʻAte Moala, kalasi ʻo e 1975. Hiva hoko, ko e hiva ia ʻa e Katolika, Pasilika. Nau fetongi hiva ʻa e ʻAhofitu. Lea, Taimi Folau, tokoni palesiteni kautaha Kolisi Tutuku ʻa e Kolisi Tonga. Hoko ki ai, tangataʻeiki faifekau, Toketā Henelī Taliai Niumeitolu. Hiva hoko, kau hiva Siaʻatoutai, lea, Toketā Tēvita Fekemafi. Hiva hoko, Ako Tutuku ʻAmelika. Ua hiva mei ʻAmelika? Naʻa mo ako hiva faku. Ko e falelotu senituli eni lotu ʻi Tonga eni. ʻOku ʻikai ke mou ō mai ʻo ako hiva ai. Kae tuku pē ki palesiteni ke nau siʻi ʻai ai pē kuo nau siʻi hela mai. Ka ko e tuha e faʻahinga kau hiva ko ē ke ō ʻo tuʻu he uafu hanga ki tahi hiva ki ai. ʻOsi ko ia pea meʻa tuku leva ʻa e ʻEiki Palēmia, ka ko e palesiteni ʻo ʻetau ako tutuku. Pea kapau ʻe aʻu ki ai ʻoku ʻi ai haku ivi, pea toe fai ha kiʻi fakamaau pe ka ʻoku ʻikai. Pea tau ō ā mālōlō ke mālōlō. Himi tuku e fakakakato ia ʻe Elizabeth Harrow. Ko hono ʻoatu pē naʻa ʻohovale kuo maʻungaloa ia au, kuo aʻu ki he afenga. Kamata ke maʻu au he ʻalotaima. Kole fakamolemole atu kia kimoutolu ʻoku ʻikai ke mou meaʻi au, ʻoku angeange pē he ʻikai ke mou meaʻi au, he ʻikai ke hanga ʻo ʻiloʻi au. ʻI he tuʻu atu ʻoku fai pē mei heni, ka ʻoku ou lau monū pea mo lau tāpuaki, ʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻO ne hanga ʻo ʻomai kitautolu, ko hai naʻe ʻamanaki te tau toe femātaaki fiefia ʻi he efiafi ni. ʻI he tō ʻa e pandemic fakamāmani lahi, lahi pea mo ʻetau fetukutuku, pea mei taimi ki ʻitāniti, pea tuʻu pē ʻetau ʻamanaki, pea mo ʻetau fakatuʻamelie. ʻE ʻi ai ha ʻaho pehē ni, pea ko ʻetau kātoa heni, tau lau monū pea mo lau tāpuaki. Talitali lelei kimoutolu e ngaahi kau hiva, kae ʻumaʻā foki ki he kau lea ʻo e pō ni, kinautolu ʻoku meʻa atu pē mei muʻa ni. ʻOku ou faʻa talaange, taimi ʻoku fai ai haʻamau kiʻi kātoanga fakafetaʻi, ko e kiʻi siasi ko ē ʻoku ou tauhi ʻoku toko fā. Pea ko ʻene ʻosi ko ē haʻamau kātoanga tuku moʻui, nau vēkeveke mai ke fai haʻamau polotu fakafetaʻi. Ko hono ui ia ko e polotu fakafetaʻi. Pea ko ʻene tuʻu hake pē ko ē fakafofonga ʻuluaki ʻo fai ʻene lea, kau meʻa. ʻIkai ke toe ha meʻa naʻe mamahi ai he teu e misinale. ʻEne tuʻu ʻana fakamatala mai hono mamahi, ʻosi atu e lea ʻuluaki, haʻu e lea ua, haʻu e lea tolu, ko ʻene aʻu ko ē ki he lea fā, ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻikai ko ha polotu fakafetaʻi ia. Ko e polotu vete loto mamahi. Ko e tau kātoanga ko ē he pō ni pea ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai, ʻoku ʻi heni ʻa e kau lea, neongo e taʻemahino ʻa e sea, ka ʻoku mahino e kau lea ia. Ko e tau fakafetaʻi ʻi he ikuna kuo tau fai ʻa e kātoanga ʻo e Siupeli Taiamoni. Ko au pē mo e kiʻi tokoniʻi heni te mau kei aʻu ki he senituli. Kiʻi tokoniʻi siʻi pē. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku tau lau monū kitautolu he ʻaho ni, he naʻe ʻomai ia kitautolu pea mei he ʻaneafi. Ko e ʻapongipongi, tau tuku pē ki he ʻOtua Māfimafi, ke ne toki fai hotau fakakakato. ʻOfa lahi atu, Taʻine Tuna, kae ʻumaʻā Lolohea, pea pehē kia Kelepi, kau ʻotu muʻa ʻa e kau paionia ʻo e tau ako tutuku. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē kau hiva, pea ka ʻoku ʻi ai ha kiʻi kau hiva hena ʻoku mou fakakaukau mo loto lahi ke mou hiva, pea mou lava mai pē. ʻAi pē ke fakapapauʻi ʻoku ʻikai ke mou pauʻu lotu hangē ko e kau hiva mei Frisco. ʻOku fakakātoa. ʻOku ou fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne hifo hono Laumālie, fakapulupulu kitautolu, ke tau maʻu ha kātoanga fiefia, kātoanga ʻoku fotufotuaki ai ʻa e lanu fakalangi ʻo e ʻOtua Māfimafi, ko e fiefia, melino, kanoni ʻaki ʻa e tau feʻofoʻofani. Taha pē ʻa e tau moto pea mo e meʻa ʻoku tau mateakiʻi he ʻapiako. Fai ʻa e lelei taha he meʻa te tau kau ki ai, ʻo hangē ko e pō hiva ʻo e pō ni. Kamata e tau kātoanga. Liliu mai mei heʻetau polokalama ʻoku ʻalu atu ai, ʻAositelēlia ni. Lau kamata. ʻAositelēlia. Nau kamata ʻa e mohe ʻo e pō ni. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi, ʻomi e faingamālie ko eni ke tau kau fakataha ai he kātoanga fiefia ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. Sea, ʻoku ou fakamolemole atu ke u hūfanga atu pē muʻa he tala fakatapu kakato kuo ke aofaki. ʻE faingamālie ke fakamonū hoku koloa kuo taʻimālie ai fuʻu kātoanga ko eni. ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā Nōpele Fuilakepa, ʻe kau paionia, pea mo e kau tutuku, ako māʻolunga ʻa Tonga, kaungā fatongia lea ʻo e efiafi ni. ʻUluaki pē Sea, ʻoku ou fie fakahā e fiefia lahi ʻoku ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e kau taki e siasi, fiefia lahi mautolu ʻi hoʻomou afe mai ke tau pōlotu, ke tau pōlotu ʻi he falelotu Senituli. Lahi pē ngaahi feituʻu ia, ʻoku lalahi mo lelei, te mou ala meʻa ki ai ʻo fai hoʻomou pōlotu. Ka ko hoʻomou ʻomai ko ē ki he falelotu Senituli, mau fiefia, hangē ai pē ʻoku mau ongoʻi ko e langilangi makehe ia ke mau kau atu hoʻomou kātoanga, fiefia lahi. Faʻa tuku hua mai pē ʻeku tokoua faifekau, ko e talēkita pule ia he ngāue fakalaumālie ʻa e siasi. ʻI ai haʻamau meʻa ʻoku fai he siasi, ʻia hangē ko ʻeku kiʻi veiveiua, pea ne pehē mai kiate au, ʻosi tā atu kia koe, ʻave ki ha Tonga Hai ke ʻai ke sai. Pea ʻoku ou pehē pē, fanongo pē ki he talateu ko ē ʻa e Sea, hangē ʻoku ʻi ai ha kiʻi meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke fuʻu tukunga mālie, tala mai he talēkita kiate au, ko e kiʻi, mo kau leka pē foki ʻoku nau kalauni pē nautolu. Sea, ʻoku mālō hoʻo maʻu ʻo Sea. Fakafiefia ʻetau felongoaki he efiafi ni. Ka ne u laveʻi Sea ʻoku ʻi ai ha faingamālie hiva heni. Ne mau lele, mo talu ʻemau mavahe mei Toloa mo e kiʻi fānau, ko ʻemau ō fakatotofo holo he ngaahi ʻapisia. Pea u talaange mou foki ki Toloa, kau ʻalu ki hē ʻo fai ʻeku kiʻi fakahohaʻa lea. Pea nau foki nautolu heʻemau pasi. Ka pehē, kapau naʻe ʻi ai ha kiʻi faingamālie naʻe fakaongo mai he, nau fetuʻutaki foki he puleako, talaange, ʻei, mou ō mai ke tau konifelenisi, mou ō mai ʻo ʻai haʻamou kiʻi, ʻikai ke teitei tohi mai puleako ia. Ka ʻoku ou pehē pē, mahalo ʻikai ke loto ke ʻomai ʻeku kiʻi kau hiva ki hoʻo pōlotu, pea ko ena kuo ʻosi tuku atu nautolu ki Toloa. Ka ʻoku ou fiefia ke kau mo kimoutolu he pōlotu maʻalali fakafetaʻi ko eni. Talamai naʻa mo ʻi heni ʻaneuhu, fai e malanga fakaʻeiki ʻo hoʻomou kātoanga heni. Toe foʻi tāpuaki fakafiefia ia, ʻoku fakahaaʻi ai e fiefia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea ko hoʻomou toe lava mai ko eni ʻo fai e pōlotu, mo e siasi foki. Hangē ko e meʻa naʻe meʻa ki ai e Sea, meʻa lahi kotoa pē he siasi ʻoku ʻi ai pē hono pōlotu ʻona. Pea ko hoʻomou hanga ko ē ʻo fakakau hoʻomou kātoanga he pōlotu, mau ongoʻi ai pē ʻoku tau vāofi ke kau ʻi he tāpuaki. Ko e lea ʻoku toutou fanongo ai talu pea mei he teu hoʻomou kātoanga ʻo aʻu ki he lele mai kātoanga, ko e lea ko e ki he lelei taha. Ki he lelei taha. Mahino pē foki naʻe ʻi ai pē lelei ia. ʻE ʻi ai pē lelei ia. Ko hotau fonua ni, naʻe ʻi ai pē ngaahi ako. ʻIkai foki ke ʻi ai ha ako ʻe taʻekumi ki he lelei. Pea ʻoku mahino pē ia ʻoku faingamālie pē. Ka toe ʻi ai mo e ngaahi ako, kei tānaki mai pē, tānaki mai pē kumi ki he lelei. Pea fokotuʻu leva e akoʻanga, pea nau tala mai ʻenautolu, ko e lelei taha. Ko e lelei taha. Sea, ko e kiʻi fakahohaʻa ko eni, ko ʻeku kiʻi fie fakalavelave pē ʻaʻaku ia pe ʻoku toe ʻi ai ha faingamālie ki ha meʻa ʻe ʻi ʻolunga he lelei taha. ʻOku toe ʻi ai ha faingamālie ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe ʻi ʻolunga hake he lelei taha, pe kuo ʻosi loka ia ʻe moutolu. Ka ʻoku ʻi ai leva e kiʻi lea ʻoku ou hanga ʻo toʻotoʻo mai ke u kiʻi ʻahiʻahi mono atu pē, Sea, naʻa tali pē ke kau atu ʻi he fakakaukau ko eni ʻo e lelei taha. Meʻa fakafiefia ia. He ko hai ha taha ʻi he fonongaʻanga e moʻui ko eni, pe ko hai ha kiʻi fāmili ʻi heʻetau fononga ʻoku taʻefakaʻamu ke aʻusia e lelei taha. Pe kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi fānau, ko hai ha fāmili ʻoku taʻefakaʻamu ke ʻoange lelei taha ke ʻinasi ai ʻa e fanga kiʻi fānau ko ia. Pea kapau leva ʻoku ongona e fehuʻi ko ia, pea ʻe fakahinohino leva kitautolu. Sio ki hē, ko e feituʻu ē ʻoku maʻu ai ʻa e lelei taha. Ka ʻoku ou fiefia pē au ia, ko e ʻuhinga ko ʻetau ngaahi kātoanga pehē ni, fakatahatahaʻi mai kitautolu. Sea, fakafiefia, ʻomi, tamai tapa kehekehe ʻo māmani. Pea tau ʻomi ʻo fakatahataha mai ki Tonga ni. Fai hoʻomou kātoanga, fai e ngaahi polokalama kehekehe. Ko e kiʻi foʻi lea ko ē ʻoku ou fakaʻamu ke u fakahū atu, naʻa ʻi ai pē hano faingamālie ke pipiki atu ki he lelei taha, ko e kiʻi foʻi lea ko e fungani. Ko ʻetau kiʻi foʻi lea ko e fungani. He ko e anga ko ē ʻemau vakai atu ko ē ki he fiefia ʻoku tau maʻu he kātoanga. Sea, naʻe ʻi ai pē meʻa naʻa ku fie lave au ia ki ai, koeʻuhi ko e ongoongo naʻe ʻoange. Ka ʻoku ke hanga ʻo fakahinohino e ʻuhinga ʻetau pōlotu ko eni ko ʻetau talanoa fiefia. Pea ko e fungani ia ʻo e lelei taha, ko e kau ʻa e lotu heʻetau kātoanga. Kau ʻetau malanga, ʻoku ou sio ki he ngaahi polokalama kotoa pē, lau hono folofola, fai mo hono lotu, tokolahi mo kau faifekau, ʻEiki Palēmia. Kau faifekau nau fai e ngāue lelei he ngaahi feituʻu kehekehe. Pea ko ʻetau atu ʻo ʻilo ʻi heʻenau meʻa ʻoku fai, pea tau fakafetaʻi ʻoku nau kei tulituli ki he kaveinga naʻe tōkaki ʻi he ʻApiako Māʻolunga ʻo Tonga ke aʻusia ʻa e lelei taha. ʻOku ʻi ai e fatongia ia ʻo e lelei taha ki he toenga. ʻOku ʻi ai e fatongia ia ʻo e lelei taha ki he toenga. He ko hono ʻuhinga, Sea, naʻe ʻosi fili e mahino ia, sio, ko e lelei taha eni. Pea ʻoange leva kiate kinautolu e tāpuaki kehekehe ke hōhoa mālie mo e lelei taha. Pea fēfē leva e lelei mo e lelei ange mo e ʻikai ke lelei? Pea ʻoku ou fakamālō ai. He ʻoku mahino pē ia ko e vīsone mo e lika naʻe fai mei he kuohili, ʻe faingofua ange hono leleakiʻi e lelei taha ke aʻu ki he ngaahi tumutumu. Koeʻuhi ko kinautolu ē te nau ō mai ʻo tokoniʻi ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke kau he lelei taha. Sea, ʻoku ou kiʻi fie kau atu ia ki he kātoanga ʻa e lelei taha. Ko e fungani ʻo e lelei taha. Ko e foki mai ʻa e lelei taha ke kilala mo hākeakiʻi hake ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau faingamālie ki he lelei taha. Pea ʻoku tau fakamālō ai he ngaahi lakanga fatongia, mo e ngaahi ngāue ʻi he puleʻanga, siasi, ngaahi kautaha, tau ʻilo ai ʻa e kakai mei he lelei taha. ʻIkai ke nau fiemālie pē ai, ka ʻoku nau kumi faingamālie ke hākeakiʻi ʻa kinautolu naʻe ʻikai ʻinasi he faingamālie ʻo e lelei taha. Fakaʻosi fakahohaʻa, ʻoku ou ʻilo ʻoku kei toe kau lea ʻe toko hiva hoku tuʻa. Pea ʻoku ou fiefia he maʻu e faingamālie, ʻoku ou fakaʻamu au ke u tātā ai pē, Sea, miniti ʻe 30. Pea ʻoku ou ʻilo ʻoku siʻi tali mai e kau lea ko eni, kuo nau pehē, toe haʻu ia ʻo faʻao hotau taimi. Ka ko eni. ʻAlu atu e tangataʻeiki ʻo fakaofiofi kia Sīsū ke ne fai ʻene fehuʻi mo e fakatalanoa. Pea ko ʻene fetapa naʻe pehē ni, tangataʻeiki lelei. Ko Sīsū, tali siʻi. Ka e taha e lelei, ko e ʻOtua tokotaha pē. ʻIkai ke ʻi ai ha taha e lelei, ko e ʻOtua tokotaha pē. Anga fēfē hono taʻofi kitautolu ʻi heʻetau feinga ke felongoaki he lelei? Ko e ʻaho ni, folofola ange ʻa Sīsū ki he kau ako, kinautolu kotoa naʻe ʻi ai: Haʻu ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku fakaongosia mo mafasia, pea te u hanga ʻo ʻoatu ha mālōlō kiate kimoutolu. ʻAi ʻeku ʻioke ʻiate kimoutolu, pea te mou maʻu ha mālōlō, pea mou ako ʻiate au, pea te mou fiemālie. ʻIkai foki ke u laveʻi, Sea, pe ko e hā e meʻa naʻe fai ai e malanga ʻi Saione he pongipongi ni. Ka ko e kiʻi malanga eni naʻe fai ʻi homau tukuʻuta ʻanepongipongi, ʻoku pehē ni ia: Tokua ko e ʻioke ʻa e haʻamonga. Ko ʻene ʻomai pē ko ē ʻa e haʻamonga, pe ko e ʻioke, ʻo tuku hifo, fanga fakatapu ʻi he ongo pulu. Pea hanga leva ʻe he ʻioke ko ia ʻo haʻi fakataha kinaua. Ka tokua ko hono talanoa ʻoku pehē: Ko e taha ʻia naua ko e manu taukei, fanga fakatapu. Ko e tama ko ē ʻoku akoako. Pea ʻe hanga ʻe he taukei ʻo tokoniʻi e akoako. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa Sīsū: ʻAi ʻeku ʻioke, ke ʻioke ʻa e taukei, ko e ʻioke ʻa e lelei taha ki he akoako. Pea ʻe ako leva ʻa e akoako he lelei taha. Pea na kauala fakataha e ʻioke, pea na toho ai ʻa e fatongia. Ka ne ʻave ki he ʻEiki siʻo ngaahi fuʻu moʻua, te ne ala pē ʻo hiki hilifaki hono uma. Te ne toho pē ke ofi, pea ʻe ʻau pē hono maʻamaʻa, pea ke tuʻu totonu ai ʻo mālohi he faingofua ʻa e faingataʻa. Hono fungani ʻo e lelei taha, ko ʻetau takaua mo e ʻEiki. Sea, ʻoku ou ʻofa atu, ʻofa atu ʻaupito. Tapu mo e Kuini Nanasipauʻu, ko e feu ʻofeina ʻo e ʻOtu Tonga. Tapu mo Pilinisesi Pule Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu mo Lord Tuita mo e houʻeiki. Tapu mo e Sea ʻo e Pōlotu Fakafetaʻi ni. Tapu mo e hivaʻeiki kotoa pē. Pea ʻoku ou fakatapu makehe ki hoku kaungā lea ʻo e pō ni. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kātoa kuo feia ʻe he Sea. Kae ʻatā mo Motuʻa Taʻiloa ni ke fakamolū hoku koloa, fakamonūʻia hoku koloa he efiafi ni. ʻOku ou ʻuluaki tuku e fakamālō ki he Tamai Hēvani ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. ʻOku ou fakamālō atu mo e loto houngaʻia ki he Kosilio ʻa e Kolisi Tutuku ʻi hono fakakau e Motuʻa Taʻiloa ni he ouau e efiafi ni. Ko hoku hingoa ʻoku mou meaʻi pē he polokalama, ko Tupouniua Mataele. Ka naʻe hū ki he Tonga High School, 1957, ʻikai ko e 58, ko e lau ko ē naʻe Sea, lahi pē fanga kiʻi fakatonutonu. Ko hoku hingoa fakaʻosi naʻe ngāueʻaki ko ē he Tonga High School, ko Lātū. ʻA ia fakahingoa pē au ʻe tangataʻeiki ki ai. Ka ko hono tonu ʻona ko Mataele. Ko e meʻa naʻe moutolu ko ē naʻa nau ʻiloʻi au, ko e hingoa ē naʻe ngāueʻaki he Tonga High School. Pea naʻa ku hū ki he Tonga High School he 1957. Pea ʻoku ou maʻu hoa kia Pelenaise Havili Haʻateiho he 1958 ia. ʻOku ou fiefia ke fakafofongaʻi atu e taʻu ko eni ʻe ua, 1957 mo e 58. Ko hoku ʻuhinga ko hoku hoa ko e 1958, pea ko au ʻa e 1957. ʻOku ou fakamālō lahi ki he Tamai Hēvani koeʻuhi ko e meʻa naʻe hoko kiate au ʻi Sānuali ʻo e taʻu ni. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai kiate au e pōlotu ko eni, ko e ʻuhinga ko e pōlotu fakafetaʻi. Ko e meʻa mahuʻinga taha heʻetau moʻui, ʻoku ʻikai ke ngata pē ke tau maʻu ha ngaahi meʻa lelei kiate kitautolu, pe ko ha tuʻumālie, pe ko ha pē ha meʻa, ke tau hanga ʻo fakafetaʻi fakamālō ki he ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku ou pehē ai, ko e meʻa naʻe hoko kiate au ʻi Sānuali taʻu ni, naʻe lavea lahi ʻaupito, ʻaupito. Ko e palolulu ko ē ʻoku tō he māmani, motu ai palolulu ʻe ono. Ko e motu ua, motu tolu. Ko e moʻoni moʻoni ia, ko e miracle naʻe hoko kiate au. Naʻe tafa au he houa ʻe 6, ko e toketā pē ʻe tolu he state ʻo Utah, naʻa nau lava fai e tafa ko ia. Ka ko e tama naʻa ne hanga ʻo fakahinohino e kau toketā ko eni, naʻe graduate mei Harvard Medical School. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e ako fakaʻatamai mo e ako ki he ngaahi meʻa kehekehe, malaʻe kehekehe ʻo e moʻui. He ko hono moʻoni heʻikai ke haʻu ha loea ia ʻo tafa au. Ko e tama toketā pē naʻe lava tafa au he taimi ko ia. Ko e meʻa ʻe taha, ʻi he taimi ko ē naʻa ku tokoto ai falemahaki, ke mahuʻinga ko ē ʻete hoko ki ha kalasi. Ko ʻIuna Vete Tupou, ko ʻeku classmate ia he 1957. Ka talaange ʻa ʻIuna ki hoku hoa, ʻoku na maheni pē foki ke mau ako fakataha, ʻo fai ange ʻene lotu he telefoni. Mou sio ko e lea ko ē ʻa e ʻEiki ki he tangata Samēlia, ʻa ia ko e ʻofa ki ho kaungāʻapi. Sai, ʻoku ʻosi mahino kiate kitautolu e foʻi talanoa ko ia. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate au e foʻi talanoa ko ia, ko e fehuʻi ko ē ʻa e ʻEiki, ko hai ho kaungāʻapi? Ko ho kaungāʻapi, ko e hā e meʻa naʻe hoko ki he tangata ko eni? Naʻa ne fiemaʻu e medical help. Pea ne toe fiemaʻu e financial help ʻi falemahaki. ʻA ia ko hono moʻoni moʻoni ko hai ho kaungāʻapi, ko ha taha pē ʻoku ne fiemaʻu ha tokoni. Tatau ai pē pe ko e fakatuʻasino, fakalaumālie, emotional or mental or financial or whatever. Ko e kaungāʻapi ia. Tatau ai pē pe ʻoku mo lotu tatau, pe ʻoku mo siasi tatau, pe ʻoku mo ako tatau, pe ʻoku mo matakali tatau. ʻOku ʻikai, it doesn't matter. What matters if they need help, that's your neighbor. Ko e ʻuhinga ia naʻe siʻi talaange ʻa ʻIuna ʻo tangi ange he telefoni ki hoku hoa, ko ʻene ʻiloʻi ko ē naʻa ku lavea lahi ko ē he ʻekisiteni. Ko ia kau ako tutuku, mahuʻinga kiate kitautolu ke tau ʻiloʻi. If somebody needs help, that's your neighbor. Tatau ai pē pe ko hai ʻa e tokotaha ko ia. Ko e meʻa lahi naʻa ku ako mei he Tonga High School, ko e ʻoku ui fakapālangi ko e competitive spirit. Ko e ʻuhinga ko ha feʻauʻauhi, peaceful competitive. Ko e ʻuhinga ko e feʻauʻauhi ko ē he ako, ʻoku maʻu ai ko ē e foʻi meʻa ʻoku ui ko e ki he lelei taha. ʻA ia ko hono mahuʻinga ia ko ē ke tau ʻiloʻi, there will always be someone better than you and somebody below you. When that happens, you know that's when you're humble. That somebody is always above you and somebody below you. But then no one is above somebody else. So that's why you have to treat everybody the same. Someone says, "It's good to be learned if you hearken to the voice of the Lord." In other words, it's fine to get an education, but guess who gives us all the knowledge that we have? Our Father who art in heaven. He is our keeper of our peace and our understanding of anything. See, the person that operated on me, I'm sure he didn't rely just on his expertise. He relied on Heavenly Father to guide him, to teach other people how to operate on me. And I'm grateful that I'm also the president of the Salt Lake City Ranomasima chapter. And the reason why we started to kind of be active again, I want to thank the Honorable Prime Minister. When he came to Utah, he said, "Why don't you guys start your chapter?" Because he knew we were gonna, I mean, we were there, but we were inactive. That's another word for saying it. Because we only just collect when something happened. No formal meeting, no officers or anything. So from that day on, Prime Minister, we had a meeting, and I did not expect it. You know how it goes, they voted me to be, and I said, "Oh my gosh." Because most of them entered in the 70s, in the 80s, some in the 90s. I entered in 57, and I thought, "Why me? Why me?" But I guess, you know, when you're called to step up to the battle, you have to step up. So that's what I do. And I noticed about Tonga High School. Tonga High School have this thing. You know, when there's in sports, if there's a team that wins all the time, guess what? Everybody wanna join that team. That's what happened to us. When we knew how good Tonga High School was, we wanted to belong, you know. We want to belong to that winning team because we know when we finish the school, we're gonna win whatever emphasis we wanna pursue. And of course, the thing most important is persistence. It doesn't matter what you do in life, whether you are an engineer or a doctor or a carpenter or electrician, if you persist that which, when you persist that's what you are doing, you'll become perfect at that. Not because the nature of the problem has changed, but your ability to overcome it has increased. And that's why all of us went there, because we persisted and do the things that will make us overcome the obstacle that confront us. I want to thank you for your attention, and I will thank Tasea. Tasea keep taking my pictures, even in LA. I don't know why. He must like me. Anyway, I'm glad for this opportunity, and I want to thank you all for the opportunity that I have, not only to be here, and to thank Heavenly Father and all of you to have this pōlotu as a fakafetaʻi. And that's what I'm most grateful for, for who I am today. Pea fakamālō atu, pea leva makatau atu. Tuponiua Mataele, kalasi ʻo e 57, Palesiteni ʻo e chapter, Salt Lake City, Utah, ʻAmelika. Tupou Aomeʻe, hangē pē ko ʻeku lave ko ē ʻanenai, lolotonga ʻeku lea ʻoku tuʻu ʻa Nuʻusila ia. Hangē pē ko ʻeku lave ko ē ʻanenai, kapau ʻe ʻi ai ha kau hiva ʻoku lava. Tānaki atu ki he ʻosi ko ē ʻa e lea ʻa Toketā Tēvita Fekemafi, faifekau. Hiva ko ē ʻa e ako tutuku ʻa ʻAmelika. ʻOsi ia hiva pē pea mo e ʻAmelika ʻe taha. Ko Taupupuʻa. He's an opera singer from New York, USA. ʻOsi ko ia pea hiva pea mo e Siasi ʻo Tonga. ʻA ia ko e Ngeleʻia. ʻOsi pea toki meʻa ʻenau fakafofonga ko ē mei Ngeleʻia. Ē, Nuʻusila, moutolu eni. Kau hiva tokolahi eni. Pea naʻa nau ʻi heni foki ke nau kau fakataha mai ki he konifelenisi hono 99 ko ia ʻa e Uēsiliana. Pea nau nofo ai pē heni. Ko ʻenau kau ifi mei he taha ʻo e ngaahi siasi ko ia ʻa e Uēsiliana Nuʻusila. Tonga. Tapu ki he Hau ʻo e fonua. Sea, ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kakato kuo kamata ʻaki he feituʻu na e fakatahaʻanga ʻo e efiafi ni, kae ʻatā ki he motuʻa ni ke fakafofonga ʻa e lea fika tolu. Ko hoku tala ai pē ia, Sea, ko e ʻOtu Muʻomuʻa mo Hala Lulunga mo Haʻapai Hahake. Ko e tolu, ʻio ko Kava Moʻungaʻone, Fanualofanga, pea mo Taufatofua. Ke nau kātoa ki Tonga ʻEiki, he kuo tala fatongia ʻa e Tuʻi Haʻapai. Tuʻunga ia ʻemau lele mai ke kau he maʻalali siʻi faʻē ni. Pea ko e fakafetaʻi ia ʻoku toka he loto ʻo e Haʻapai kotoa pē. Ko e kei Haʻapai ʻe Haʻa Moheofo ʻa e Kalofiama naʻe mofisi pea mei he Tuʻi Haʻapai, ʻisa ʻa e falelotu ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki mo e kolosi hā fakamisiteli. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e efiafi ko eni, Sea, ko e kei pātoloaki he feituʻu na ʻa e maʻimoa ni mo hoʻo ako tutuku. Pea kuo aʻusia ai he faʻē ni ʻa e taʻu ʻe 76, pea tau kātoangaʻi e 75 hono Siupeli Taiamoni. Ko e toʻu tangata ai pē ia ʻe 70, ʻa e toʻu tangata kuo teuʻi ʻe he faʻē ni, pea kuo fai fua he loto fale ʻo e fāmili, he siasi, pea mo e fonua. Sea, fakamālō atu e ngāue. Ko eni kuo ke toe tala fatongia he pō ni ʻa e kātoanga ʻo e senituli. Mau tali pē mo e fakafetaʻi. Neongo ʻene siʻi homau kiʻi ivi, ka heʻikai tuku, koeʻuhi ko homau fatongia tuku falala ʻi he ʻapi ko Tauʻakipulu. Pea ko e fiefia pē ia e efiafi ni, Sea, ke fakamālōʻia e feituʻu na, pea mo hoʻo kolisi tutuku, ngaahi fatongia lelei kuo fai, pea lave ai ʻa e mātuʻa ko eni mei motu. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu, Sea, he feituʻu na, pea mo e tala fatongia kuo fai, pehē ki he kau kolisi tutuku kotoa pē kuo mou lava mai, pea mei he tapa kehekehe ʻo e kolope. ʻOku ʻi ai foki e fakamālō lahi, pea mei he tuʻunga mātuʻa mo e finemātuʻa kuo lava mai, pea mei he ʻOtu Haʻapai, ki he Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ka kuo ne tatau, ka ko e ʻEiki Minisitā Ako mo e Ako Ngāue, ʻisa ko e Palēmia ʻo Tonga, Huʻakavameiliku, pea mo hoʻo Potungāue, CEO mo e kau ngāue, koeʻuhi ko e tokanga kuo fai, pea maʻa e kiʻi tuʻunga mātuʻa mo e finemātuʻa mei ʻOtu Haʻapai. Fakamālō lahi atu ki he puleako, kau faiako mo e fānau ako ʻo e ako lolotonga, Akoʻanga Māʻolunga ʻo Tonga, koeʻuhi ko e tauhi kuo mau lave monū ai, pea pehē ki he pule ʻo e Lautohi Puleʻanga Nukuʻalofa ʻi he tokanga. Mau fakamolemole, kapau ʻoku ʻi ai ha tō fatongia ʻoku ʻikai taau mo feʻunga, Sea, mau kole ke mau hūfanga he lotu. Tuku pē ke mau toe foki, toe fai ha saupulu, koeʻuhi ko e fatongia kuo ke tuʻutuʻuni he pō ni, koeʻuhi ko e senituli ʻo e aʻusia he faʻē ni ʻa hono senituli. Leveleva e fakahohaʻa, kau tatau atu. Palesiteni ʻo e Chapter Haʻapai, kalasi 1974, Latiume Kaufusi. Tapu mo e Sea. Sea, ʻoku ou kole fakamolemole atu kau hūfanga atu pē muʻa he tala fakatapu kuo ke kamata ʻaki ʻa e pōlotu fakafetaʻi ni. Talangata muʻa kau hūfanga atu ai, pea talangata ʻiate au ʻo fai atu ʻo aʻu ki ʻAmelika. Tuku ke faingamālie ko eni ke ʻaku e kiʻi fakamālō. Sea, naʻe fakahoko mai pē kiʻi fakahohaʻa lea ko eni kiate au. Pea naʻe ʻi ai pē kiʻi pupunga lea naʻa ku fakaʻamu ke fai ha fakahohaʻa. Ka koeʻuhi ko e feliuliuaki ko eni ʻetau polokalama, pea ʻoku ou pehē ke u fakafofonga atu pē ha kiʻi fakamālō, pea ka maʻu ha kiʻi faingamālie pea u toe lave ki ai, pea ka ʻikai, pea u feʻunga ai pē. Sea, ʻoku kau fakataha pea mo e Kolisi Tutuku ʻAmelika ʻi he kātoanga ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau kau fakataha pē ʻi he tuku kolōlia mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Koeʻuhi ko ia ʻoku ʻaʻana e kolōlia mo e fakafetaʻi, koloa, langilangi mo e ngeia, ke tuku ke fakahoko lelei ʻetau kātoanga Siupeli Taiamoni. Ko e ʻaho ni, tau aʻu mai eni ki hono pōlotu fakafetaʻi. ʻOku kei ongo melie e kātoanga ni. Kei ʻalomālie ʻa natula. ʻIkai ke ʻi ai ha ongo fakatamaki ʻe taha. ʻE aʻu atu eni ki he fakaʻosi ʻetau kātoanga, ʻoku kei langi maʻa pē. Sea, ko ia e fakamālō mo e fakafetaʻi. Kau fakataha mo e kau kolisi tutuku ʻoku mau lava mai ʻo fakafofonga mai ʻa e kiʻi fakamālō tuʻa ko eni. Fakamālō atu ki he Palesiteni, kae ʻumaʻā e kōsilio e kōmiti ngāue ʻa e kautaha ako tutuku ʻi Tonga ni. Fakafofonga atu ʻa e Konisela Tonga ʻi ʻAmelika, Sela Tūkia, mo e Ngaongongo Tūkia. Pehē ki he kau faifekau kotoa pē kuo mau lava mai, kae ʻumaʻā e kautaha ako tutuku. Pehē ki he kalapu Faʻimata mei ʻAmelika. ʻA e ʻofa kiate kimoutolu mo e fakamālō lahi ʻi he fakatangane ʻo e kātoanga ko eni. Pea ʻoku moʻoni e lea, tau hono langi, pea tuha mo e kātoanga lahi, mo e kātoanga toho. Toho e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku toka e melino ʻa e ʻOtua ʻi he kātoanga kuo mou teu, pea kuo mau lele mai ʻo kau mai ki ai. Pea ʻoku ʻikai ha loto ia ʻe tālaʻa. Sea, ko e talamonū atu ki he Palesiteni, kae ʻumaʻā e Palesiteni kuo fili ke hoko atu ʻetau ngāue. Kae ʻumaʻā e kautaha ako tutuku ʻi Tonga ni, Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻIulope, mo ha potu pē. Talamonū atu ki he ngaahi fua fatongia kotoa pē, mo e ngaahi kaveinga kehekehe kuo ʻomi ke tau kau fakataha mai ai ki he kātoanga ko eni. Fakaʻosi pē kiʻi kole ko eni, Sea, mahalo kuo ʻosi pē hili pē ʻa ʻAnoiha kuo mau lele kotoa mautolu ki ʻAmelika. Ka ʻoku ou kole fakamātoato atu kia moutolu Nuʻusila mo ʻAositelēlia, mou foki kātoa ki Nuʻusila mo ʻAositelēlia. Naʻa ʻalu ha konga kae nofo ha konga. Sea, kuo feʻunga ʻetau kātoanga ʻatautolu hono uki. Naʻa faifai pea toe hangē ko e lau he motuʻa mei Haʻapai e kiʻi himi ko eni. ʻOi te te fiu ʻafē ʻi hono lau ʻa e ʻofa ē ʻa Sīsū kiate au. ʻEne tuku ʻa langi mo hono masani, pea sio hifo ia ki heʻene himi, ke fakaʻiloa ko ē ʻo ia ko e fuʻu ʻī lahi. Pea pehē ʻe ia. Hula mo lā ke hifo ʻo pekia, hula mo lā ke ne fua ʻeku hia. Pea ne ʻalu ki he langi, pea te u ʻalu ki he langi, ʻo nofo maʻu mo lā. ʻĒmeni. Matapā Hiva Fanaika, fakafofonga ʻo ʻAmelika. Siasi ʻo Tonga ʻo Tofoa. Kau mai polotu ʻo e pō ni. Sea, hangē pē ko hoʻo meʻa, fakatuʻupakē pē ʻo aʻu pē ki he miniti fakaʻosi. Ka ko ʻete lau ia ko e fakafetaʻi. Talu e lele mai ʻi he konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana, mo e fakatuʻupakē pē hono fakatuʻupakē ʻa e motuʻa ni ʻe fanga kiʻi fatongia. Ka ko ʻete lau ia ko e fakakoloa. Aʻu mai ki he lea ʻo e efiafi ni, ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi. Ko e lea ke fakafofongaʻi ʻa e kau folau pea mei ʻAositelēlia, mei he Kangalū. ʻI heni ʻa e Palesiteni ʻoku mau lava mai mo ia, ʻIvoni, ko e Palesiteni ʻa Puisipeini, pea ko ia ʻoku ne lolotonga pukepuke homau fohe ʻi he ngaahi chapter ko ʻa ʻAositelēlia he fononga ʻo e ʻaho ni. Mau fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e faʻufaʻu kuo fai meiate kimautolu, ke mau faʻu taha pē, neongo ʻemau kehekehe, ka ʻoku mau lava mai ki heni, fakafofongaʻi pē ʻa ʻAositelēlia kātoa. Fiefia lahi pē ʻi he talitali kuo fai ʻe he kolisi tutuku. Lahi ʻaupito e ngaahi lelei kuo mau ʻinasi ai. Ko e taha e meʻa ʻoku ou fiefia ai he lava mai ʻo mamata ki heʻetau kātoanga ni, ko ʻeku vakai ki he tokolahi ʻo e kau kolisi tutuku, kuo tō ki ai e falala e fonua pea mo e siasi. Ko e kau kolisi tutuku ia naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki ia ki ai. Tautautefito, naʻe fai foki e kiʻi fakakaungātāmaki ʻe he faiako he ʻapiako he ngaahi taʻu ʻe niʻihi. Pea hangē ʻoku te kelesiʻia ai pē ʻi he sio ki he fānau tokolahi kuo tuku ki ai e falala ʻa e siasi mo e fonua. Fakafetaʻi, nau fai pē honau lelei taha ʻi he ngaahi ʻēlia kehekehe ʻo e moʻui ʻoku nau kau ki ai. Fakamālō lahi atu koeʻuhi ko hono talitali lelei kimautolu mei ʻAositelēlia. Lava mai mo ʻemau fanga kiʻi faiva. Pea neongo ʻene lōloa, pea neongo ʻa e ʻikai ke fuʻu loko maʻu, fakamālō atu siʻomou kātaki. ʻO toe ʻomi pē faingamālie ʻo tuʻo ua. Ko e kelesi ia ʻoku mahulu atu. Toe aʻu mai eni ki he hiva ʻi Saione. Faifai atu pē ʻo ʻohovale au he hū mai he efiafi ni, kuo mau tataki mautolu ʻa e efiafi ni. Fakamālō atu. Fakamālō atu ʻi he maʻu ʻa e faingamālie. Fakamālō atu ki he kolisi tutuku, koeʻuhi ko e ngaahi ngāue kotoa pē kuo mou feia, tautautefito ʻi Tonga ni, ʻi he ngaahi ngāue kehekehe mou fakakakato, kuo mou siʻi hela, mou siʻi ongosia ʻi he fai ʻa e ngāue. ʻOku ʻi ai e fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, Palesiteni, kae ʻumaʻā ʻa e kaunisolo ʻa e kolisi tutuku, pea pehē foki ki he kolisi tutuku kae ʻumaʻā e ako lolotonga mo e siʻi kau tauhi fānau ʻoku ʻi Tonga ni. Fiefia lahi he faingamālie ko eni ʻoku tau fetaulaki ai. Kau kolisi tutuku kotoa pē mei muli kuo lava mai. Fakafiefia ʻa e feʻiloaki. Pea fakafiefia ʻi he ʻilo ʻoku ʻOku tau fekumi kotoa pē ki he lelei taha ʻi he ngaahi feituʻu kotoa pē kuo ui kitautolu ki ai ʻe he ʻOtua. Mau foki pea mo e loto fiefia lahi. Kuo fonu ʻemau ngaahi ʻaiʻanga meʻa ʻi he ngaahi lea, ʻi he malanga. Tumuʻaki ʻa e tō folofola kuo fai ʻe ʻEne ʻAfio. Poleʻi ʻa ʻemau ngaahi moʻui he fononga ʻoku mau fai. Ko e sila foki ʻo ʻAositelēlia ʻoku ʻasi ai ʻa e kangalū. Pea ko e taha ʻuhinga ʻene ʻasi ai, he ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia ʻe holomui ai ʻa e kangalū. ʻOku ʻalu pē ki muʻa ʻi he taimi kotoa pē. ʻOku ʻikai ke poto ia he holomui. Pea ʻoku pehē pē ʻemau fiefia he fakangoungoua mai ki he Palesiteni kae ʻumaʻā e kōmiti, kae ʻumaʻā e kau kolisi tutuku, kia tuʻutuʻuni. Mau nofo pē mei he kangalū ʻo taliangi, fakaongoongo mai ki heʻetau ngāue, heʻetau nofo ki he kahaʻu. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, kae ʻumaʻā kōmiti ʻoku tau hanga atu ki ai heʻetau fononga ko eni. ʻOku moʻoni e kiʻi veesi heʻemau māʻuluʻulu naʻe fai. Neongo ʻemau lata ʻi he taulanga ʻāpela, ka te mau kei ʻofa mai pē ki Tonga Hai. ʻOfa atu kiate kimoutolu. Mo e talamonū, leveleva ʻema lea. Faifekau Mōsese Taufa, Fakafofongaʻi ʻo ʻAositelēlia. Kole ke u fakatapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu Sea. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo aofaki he kātoanga fakafetaʻi ʻoku tau fakahoko he pō ko eni. Kae ʻatā mo e motuʻa ni ke fakamonū hoku koloa kuo tō moʻoku. Fakataha ia mo e fakafofonga atu ʻa e toʻu ako ʻo e taʻu 1985. ʻA ia ʻoku mau fakalaulaunoa ʻaki ʻa e kiʻi hingoa ʻoku ʻiloa ko e Fanafana Ola. Pea ko e fanafana meʻa lelei, pea ke hoko ʻo ola ʻi he tapa kotoa pē ʻo e moʻui ʻi he maama ʻoku tau ʻi ai. Makehe ai mei ai ʻoku ou toʻo mo e faingamālie tatau ke u fakafofongaʻi atu e ʻEiki Tokoni Palēmia, ʻa Sāmiu Kiuta Vaipulu, pea mo e kolisi tutuku ʻa e Lolo ʻa Halaevalu. Vakai holo e motuʻa ni, ʻoku hangehangē ka tō e lolo. Pea mo e fekau hono tahataha, pea ʻoku ou vakai mai ki he Tokoni Palēmia, pea ʻoku ou pehē ke puke leva e fekau. Naʻa faifai, kuo toe tō. Ko e tumuʻaki e fakahoha ko ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi heʻene kei fakahoko ʻetau ʻamanaki. Pea neongo ko e fokotuʻutuʻu naʻe fakahoko he tangata, ka ko e kātoanga ni kuo fakaola mei langi. Pea ʻoku lau ai hotau taumuʻa, ka ko e koto tāpuaki ki he fonua. Ko e ʻunuaki fonua maʻa Tonga, pea mo e kahaʻu. Ko e ʻaho ʻo e Valeiatama, ko e Kalofiama kuo malama, mei he ʻapi ko ʻUfia mo Lata. ʻIsa, ʻa e Painimutu, mo e Fāʻimata ʻo e Tauʻatāina. Kuo vāvālafo e ngaahi kakala, pea ʻoku taumuʻa tonu ki he moto fisifisimuʻa ʻa e ako matiketika. ʻA ia naʻe fokotuʻu ko hono motuʻa fika, pea mo e moto ke tau ngāueʻi ʻi he fonongaʻanga ko eni, ko e lelei taha, pe ko e ki he lelei taha. Ko e vīsone mo e maimoa fisifisimuʻa ʻa e kuonga hono fā. Ke langa ʻa tahi, langa pea mo ʻuta. Pea ke tau kau hono taki, tataki ʻa e ʻofa he fonua, pea mo ʻapasia ʻOtua, pea ke fai ʻaki ia ʻa e lelei taha. Kuo kau vaha mai e houʻeiki kolisi tutuku, pea mei he vahanoa. ʻAilā mo e Tautahi, ngatū fakalaulaukau ʻa Tonga ʻEiki, he ko e fonua ʻeiki. Pea tau fakamoʻoni, ko e tefua ʻa Vakalautala. He ko e tala ia mei onoʻaho, ko e taimi ʻoku teu ai ha kātoanga, pe ko ha ngāue ki he lūkufua ʻa e kakai mo e lelei ʻa e fonua, ʻoku fakatefua e ngaahi kalia ki Lautala. Pea ʻoku ʻilo ia he ʻOtu Haʻapai, pea ko e ʻuhinga ia, Sea, ʻo e ʻaho ni. Ko e tefua ʻa Vakalautala, ke tau fakahounga e taki fononga ʻa langi ʻo tau aʻusia ʻa e Siupeli Taiamoni. ʻOku lahi mo e ngaahi ngāue mahuʻinga ʻoku ʻamanaki lelei mai ki ai e fonua ke tau hoko atu ʻaki ʻa e ʻunoaki fonua, pea mo e vīsone kuo fakakoloa ʻaki kitautolu pea mei Falelahi. Ko e Siupeli ʻi he tukuhau, ʻi he tukufakaholo ʻa e lotu Katolika, ko e taimi ʻo e vete mo e kole fakamolemole. Ko e kole ke vete ʻetau ngaahi angahala, ka tau ʻunu ki ha ʻepoki foʻou, ki ha fakalakalaka foʻou, ki ha ola foʻou. Pea ko e pole ia ʻoku tuku mai kiate kitautolu ʻi he Siupeli Taiamoni ko eni. Kaungā kolisi tutuku, ako lolotonga, ko e lava ko eni ko ē ʻa e tekehai ko eni, fakataha ia mo e vete ʻetau ngaahi angahala. Fakafoʻou hotau laumālie, pea tau ʻunu atu ki muʻa. Fakamanatu mai he ʻEiki Palēmia ʻaneafi ʻa e tō folofola ʻa e kuonga hono tolu, ke tau manatuʻi ko e taimi ʻoku ʻalu, ko e taimi ke ngāue lelei ʻaki, pea manatu ke tau laka mo e taimi. Ko e laka mo e taimi, kaungā kolisi tutuku, ko e ngaʻunu fakataha pea mo Sīsū Kalaisi. Ko e kiʻi hingoa Fanafana Ola, ʻoku ne fakamanatu maʻu pē ki he Touaku 185, ke fanafana meʻa lelei, talatalanoa ke ola. Pea ko e ola ko e ʻikai malava ke aʻusia, kapau ʻe ʻikai fakamuʻomuʻa e ʻOtua he meʻa kotoa. Ko e koloa fungani naʻe tō mei hotau hau ʻi hono huufi hotau holo, ʻoku kei ʻamanaki mai e fonua ki he ako māʻolunga ʻa Tonga. Pea ke moʻui, pea ke moʻui ʻapasia ʻa e tamasiʻi ako māʻolunga ʻa Tonga, he ko e kamataʻanga ia ʻa e poto. Ko hotau tala ia, kuo tō mei Falelahi, pea ko e Fanafana Ola ke tau hoko atu mo ia. Ko ʻUfia mo Lata ko e pupunga fetuʻu, hangē tofu pē ko ʻOlione, pea ʻoku ne ʻomai ʻa e maama. Ko e Fāʻimata ʻoku ne tala e taimi ʻo e maama, pea ko e lanu koula, ko e lanu ʻo e laʻā, pea ʻoku tala ʻe he maama ʻa e tauʻatāina. ʻOku ʻikai ko ha sanitungua, ka kuo fakateunga ʻaki ʻa e kau ako tutuku ʻo e ʻapi ko Fāʻimata e ngaahi tuʻunga tupuʻa ʻi he fonua. Tatau ʻi he puleʻanga, ʻi he siasi, pea ʻoku tatau ʻi he fāmili. Ka ʻoku fakamanatu mai e hau ʻo e fonua, mo e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho, ʻa e ʻapasia ʻOtua. Kuo ʻosi fakateunga mei ʻolunga ʻa e Tonga High School ke feʻunga mo e ʻaho ni, pea ke tau hoko atu, kolisi tutuku, kolisi lolotonga, ke tau fanafana ola ki he fonua, fanafana ola ki he siasi, fanafana ola ki he puleʻanga, kae pehē ki he fāmili. Fanafana ola ʻaki ʻa e leʻo ʻo e ʻEiki, pea ʻoku taʻalo mai ʻa e himi 624, siʻi kāinga ongosia he fononga ki he langi. Fai pē homou fatongia, ʻoua ʻe nofo pē mo tangi. Siʻi ko e leʻo ʻo e ʻEiki ʻoku fanafana. Tau mālōlō ki he langi, ki he ʻapi ʻo e Tamai. Kaungā kolisi tutuku, ako lolotonga ʻo e Painimutu. Ko ʻetau fakaʻamu ia, ke ʻosi ʻa e kātoanga ko eni, kuo tau kātoa ki he langi, ki he ʻapi ʻo e Tamai. ʻI ai e ʻofa lahi atu ʻEiki Palēmia, ka ko e Sea ʻo e kautaha ako tutuku ʻa Tonga ʻEiki. Kuo pakola e fatongia, pea ʻi he kau mai ʻa e ʻOtua. ʻOfa atu Sea, ʻofa atu ki he kātoa e kau kolisi tutuku kotoa pē kuo nau lava mai, mei muli, mei ʻAositelēlia, ʻAmelika, Nuʻusila. Pea neongo e ngaahi talanoa ʻoku mau fanongo ai ʻoku fai kē mo e movete, ʻoku ʻikai ke mau tui ki ai. Fakafōtunga mai ʻe hoʻomou hiva, ʻoku mou kei tala pē ʻa e lāngilangi ʻa e ʻOtua. Ko ia ʻoku pehē hono fakafofonga atu ʻa e toʻu ako ʻe 1985, mo e Fanafana Ola, kae pehē ki he Tokoni Palēmia mo e kolisi tutuku ʻa e Lolo ʻa Halaevalu. Senitulieni hanga mai, mou tali mai, leveleva e fakahohaʻa. Kalasi 1985, Minisitā ki he Fetauʻaki mo e Langa Fakalakalaka Fakaʻekonōmika, Toketā Viliami Uasike Lātū, fakafofonga pē ʻo Vavaʻu. Kau hiva ʻa Tuʻatakilangi, toʻutupu ʻa Tuʻatakilangi. Siasi Tonga Tauʻatāina, Haveluepo. Ko e kau hiva ena, Tuʻatahakilangi, ʻa e toʻutupu toki hoko ko eni. toʻutupu ʻo Tuʻatāfelangi. Fakatapu ki he ʻafio ʻa Sihova ʻi hotau lotolotonga. Pea tuku e kolōlia ki he ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke langilangiʻia tokotaha pē ia. Hangē ko e lau ʻa Faifekau Penisimani, taki maʻu pē ʻa Sīsū ia. ʻOfa lahi atu Sea, kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi ʻoatu mei he fale ni. Kae ʻatā muʻa ke u kau atu mo au he koloa lea ʻo e efiafi ko eni. Ko e ʻoatu pē ʻa e fakamālō loto houngaʻia, ʻEiki Palēmia ka ko e Sea mo e Palesiteni ʻo e Kosilio, he fuʻu ngāue maʻongoʻonga ʻoku ne lava ʻo fai. Lau ʻave fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻEiki. ʻOfa lahi atu Kolisi Tutuku mo e mātuʻa mo e kau tauhi fānau. ʻOfa lahi atu ki he Sipola, puleako mo e fānau. Ko e tuku pē he efiafi ko eni ko e fakamālō mo e kole lotu. He kuo fonu ʻemau ngaahi ʻoa ke mau foki. Ka ko e kole atu pē ke manatua kimautolu hoʻomou lotu. ʻOatu e fakamālō, Tonga monūʻia, mālō e lotu. ʻOatu e fakamālō ki he faifekau, Melana Puloka mo siʻi kau lotu hūfia ʻo Tonga, mālō e lotu. Ko e ʻuhinga pē kole ke tokoni mai e ʻEiki, Laumālie Māʻoniʻoni ke lava ʻa e malanga ko ē naʻe fakahoko he pongipongi ni. ʻA ia naʻe ʻomai ʻa e malanga fakamanatu mai kiate kitautolu, Maika vahe 6, veesi 6 ki he 9. Pea ko e kole atu ke mou lotu ke lava ke mau siʻi foki, ke lava ʻa e meʻa ko ē ʻoku kole mai e ʻEiki ke fai. He kuo ne fakahā mai kiate kitautolu, fanga tokoua mo e fanga tuongaʻane ako tutuku Tonga High School, mo e fānau ako lolotonga, mo siʻi kau faiako, ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu mo ʻamanaki mai ʻe Sihova meiate kitautolu. What does our God require of us? Ke tau faitotonu, to do justly. Ke tau loto ʻofa, to love mercy. Pea ke tau ʻaʻeva mo hotau ʻOtua ʻi he anga vaivai mo e anga fakatōkilalo, that we will walk humbly with our God. He ko e ngaahi ʻaho ni ʻoku fakapopoʻuli ʻa māmani kātoa, kae fakafetaʻi ko Tonga monūʻia. He ʻoku faitotonu ʻa e ʻOtua ke ne tauhi ʻene kovinānite mo e ʻUluaki Fā, ʻa Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki, ʻo ne tuku ʻa Tonga ke maluʻi mei langi. Ka ko ʻene siʻi lotu, naʻe ʻikai ko ia pē ke ngata ʻi hono toʻu tangata ʻi Pouono, ka ko e toʻu tangata kotoa pē ʻoku tau lave ai kitautolu, pea hokohoko mai ki he ngaahi toʻu tangata ʻo Tonga kotoa pē ʻo taʻengata. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, haleluia. ʻA eni ʻoku tau tolifili ai hono fua, pea tau tuē mo mavava ai ʻa Tonga kotoa. ʻĒmeni. Tau fakafetaʻi ki ai. Pea neongo ʻemau siʻi lele atu, ko e ʻuhinga ko e vīsone ʻa e hotau Tuʻi Tupou Fā, ke tau lele atu ki muli ʻo fai e ako mo e kumi feinga ako mo e kumi moʻui. Ka ʻoku popoʻuli e ngaahi ʻaho. ʻO hangē pē eni ko ena naʻa mau siʻi lave ai ʻi Aotearoa. Ko e kau Kiwi foki ʻoku mau punopunou, ʻikai ke mau hop hangē ko e kangaroo. Ka ko e hangē ko eni ko e pandemic ko ē naʻe hoko ʻi he 2020, ʻa ia naʻa tau uesia kātoa ai. Kamata pē ʻa e tātāpui mo e hoko mai ʻa e ngaahi lao taʻefakaʻotua ki siʻomau fonua. ʻIkai ko e ngata pē ko Nuʻusila, ka ʻoku kau ai ʻa ʻAositelēlia, ka ko e ngaahi lao fakamanavahē. Monoʻi mai pē ia he lolotonga ko eni ko ʻemau tātāpui ni fale. ʻA ia ko e lao ʻe taha ko e ke tāmateʻi ngofua pē, ke tāmateʻi ʻa e pēpē ʻi he manava ʻo e faʻē, tapuange mo houʻeiki. Pea tāmateʻi pē pēpē ia ʻo aʻu ki heʻene māhina 9. Pea ko kimautolu ko eni ʻoku siʻi fai ko eni e ngāue fakatoketā mo e fakaneesi, ʻoku tapu ia ke mau toe hanga ʻo fakalotoi ha taha ke ʻoua ʻe fai e ngāue ko ia. Pea kapau leva ko e loto e faʻē ke tāmateʻi e pēpē ko eni he manava, pea fāʻeleʻi mai pēpē, tapuange mo kimoutolu ka kau lea mahino atu pē, fakamolemole. Kapau leva ʻe fāʻeleʻi mai ʻa e kiʻi pēpē ʻoku kei moʻui, ʻoku tapu ke ala homau nima ke ʻai ha kiʻi tauveli māfana, pe ko ha meʻa ke moʻui e pēpē ko ia. Ko ʻeku fakamatala pē mahino ko e ʻuhinga eni ko e meʻa ʻoku ou kole lotu ai. ʻOku ʻikai ke toe, he ko e ngaahi lao ia. Ko e lao ʻe taha, ʻe ngofua pē ha kiʻi tamasiʻi pe ko ha kiʻi taʻahine, ʻe lava pē ia ke ʻalu ki fale ʻo liliu ʻene tohi taʻu. Ka kiʻi tamasiʻi, ʻe lava pē ia ke ʻalu pē ki he ako pea talaange ha taha ia ai pe ko e fie taʻahine, ʻe lava pē koe ke ʻalu ko ia ʻo liliu ʻa e kiʻi meʻa. ʻOku ʻikai ke kau ai e mātuʻa ia. ʻOsi, ʻikai ke toe ʻi ai ha mafai e mātuʻa ki he fānau ko eni. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻi Nuʻusila ko ʻAositelēlia. Ko e ʻuhinga e kole ke tau felotuʻaki. He ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ki he fānau. ʻA ia, ʻoku ʻalu ko ē fānau, pea nau lava pē nautolu ia, ʻo pē nautolu ia, ʻo tāmateʻi kiʻi pēpē, kapau ʻoku ʻi ai ha kiʻi taʻahine ʻoku siʻi, ʻoku ʻi ai haʻane pēpē, ʻe lava pē ke tāmateʻi pēpē ia, ʻoku ʻikai ke kau ai e mātuʻa. Ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ʻi homau fonua. Pea ʻoku uesia ai ʻetau fānau, pea ʻoku lahi pē siʻi ngaahi mātuʻa ʻoku ʻikai ke nau aʻusia ʻa e meʻa ko eni. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha kiʻi taʻahine pe ko ha kiʻi tamasiʻi ʻoku fie liliu ia. Kapau ko e kiʻi taʻahine ʻe fie liliu ia tamasiʻi, pe ko e kiʻi tamasiʻi ʻoku fie ʻalu ia liliu, ko e taʻahine, ʻo ʻai e huhu, pea mo e ngaahi faitoʻo, ʻo lava ai pē ia, pea hoko ai pē ia, ʻo ʻai e ngaahi liliu hoko ki ai. Ka ko e meʻa eni ʻoku hoko, ʻa ia ko e folofola ko ē naʻe tō mai ʻanenai ke tau faitotonu. Ko e ngāue fakatoketā, ko e lao, ʻoku tapu ia ke u toe tokoni au ki he tokotaha ko ia ʻo talaange ki ai ʻoku ʻikai ke sai e meʻa ko ia. Ko e siʻi kau faifekau, mo e kau youth worker, tapu mo nautolu. Tapu mo e mātuʻa. Pea kapau leva te nau tokoni ki ai fai ngāue ko ia, te nau ʻalu pilīsone taʻu 3 ki he taʻu 5. Ko e ʻuhinga ia ʻeku kole lotu ke tau felotuʻaki. Pea ko e meʻa ʻe taha, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku haʻu he taimi ni mei he ngaahi tohi ia mei he puleʻanga. Pea ko e hangē ko ē kapau ko e tohi ʻa e tamasiʻi mei he tangataʻeiki faifekau sea. Tohi mai hono hingoa pē ko Faifekau Sione Veikoso. Ko e taimi ni he tohi ʻoku haʻu fakapuleʻanga, ʻoku haʻu ia slash mai ai, kapau ko au ʻoku ou fai tohi, ʻAte Moala, he, she, they. Ē? Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku hoko ko ē he taimi ni. Ka ko e meʻa pē ʻoku ʻuhinga ke tau lotu ki ai, he ʻoku pehē pē mahalo ʻoku ʻikai ke siʻi aʻusia, naʻe foʻi tautolu ko e tangata pe ko e fefine, ka ko e taimi ko ē ʻoku tau ʻalu ai ko e pronoun he, she, they. Ē, tau manatuʻi pē, ko e taʻahine ko eni ko Mele Makitaline. Naʻe ʻi ai e tēvolo naʻe ʻulusino, ē. Kapau leva ʻoku tau pronoun he, she, they, tokanga ha kau meʻa ʻoku nau heka mai. Heka mai he ngaahi foʻi kau meʻa ko ia ki he, pea ko e ʻuhinga ia ʻeku kole lotu, he ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻoku kei monūʻia Tonga. Teʻeki ke aʻu mai e ngaahi meʻa ko eni, ʻa ia ko eni ʻoku hoko ʻi māmani lahi, he feʻunga, he ngaahi meʻa ko eni ʻoku fai ki ai ʻa e feinga. Ka ko e meʻa ʻoku fiemaʻu he ʻEiki kiate kimautolu neongo hono talamai he lao, ʻikai ke mau lava ʻo taʻofi mautolu mei he ngaahi meʻa ko eni, ngaahi ngāue ko eni. Ka ko e hā e lea e folofola ke tau faitotonu, to do justly. Ko e ngāue totonu, faitotonu ʻaʻaku neongo pe ko e hā e lao e puleʻanga, ʻeku ʻofa ke u talaange ki he kiʻi tamasiʻi ko eni, kapau te ke huhu ʻaki e ngaahi huhu ko eni ke liliu koe, ʻe vaivai ho hui. ʻE uesia ho ʻuto mo ho ʻatamai. Ko e ʻuhinga ia e folofola ke tau faitotonu. Neongo pe ko e hā e ngaahi meʻa ʻātakai mo e ngaahi pressure, ʻoku pau ke tau love justly, love mercy, and we walk humbly with our God. Ko e ʻuhinga ia ʻetau felotuʻaki. He ko e ʻuhinga ko eni ko e ʻa e meʻa naʻe hoko ʻi he, ʻa ia ko eni maka ʻa e moʻunga afi. ʻAlu e, ʻikai ke ko e talanoa ʻoku tau ʻiloʻi kātoa meʻa ko ē naʻe hoko, haʻu ko ē e fuʻu peau kula. Ka ko e ʻOtua ʻoku ʻofa ki Tonga, ʻene hanga ʻo tauhi ʻene kovinānite mo Siaosi Tupou ʻUluaki, ʻo ne vahevahe ʻa e tahi. Pea hao ai ʻa Tonga, neongo naʻe mole ai e moʻui ʻe tolu. Ka naʻe aʻu e vahevahe tahi ki South America, ʻAmelika, aʻu ki ʻIsileli, ki he tahi Metiteliane. Ka ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua ki Tonga, pea ʻikai ke ngalo ʻiate kitautolu, pea tau fakafetaʻi ai ki heʻene ʻofa pehē kiate kitautolu. Pea ko e kiʻi konga, pea ʻoku ou fakakaukau ki he ngaahi meʻa ko ē naʻe haʻu ko ē mei he moʻunga afi, ʻa e limestone mo e sulphur, ʻo moʻui ai ʻetau ngoue mo e ngaahi meʻa ko ē, ʻoku ʻikai ke u ʻikai ko ha faama au, ka ʻoku mou ʻosi ʻilo pau e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko atu. Ka ko e kiʻi konga fakaʻosi pē, Ke tau ʻaʻeva mo hotau ʻOtua ʻi he angavaivai mo e loto fakatōkilalo. Mahino pē kia tautolu hotau tala, kimuʻa ke tau lava walk humbly, kimuʻa ke tau lava ʻo lue angavaivai he tokoni mai ʻa e ʻEiki ʻOtua Laumālie Māʻoniʻoni, kuo pau ke tau ʻilo ko hai kita. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻoku tau ʻilo kia tautolu kakai Tonga hotau ʻuhinga. Ko e ʻuhinga naʻe ʻosi tuku tautolu ki langi. Pea ko e neongo ko e vīsone vivili ʻa hotau ʻuluaki tuʻi, masiva hoku kakai, ko e masiva ʻilo. Fakamanatu mai kia tautolu ke tau tauhi fānau ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai. Pea tautefito ki he vīsone ko eni, ki he faʻimata. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he vīsone sio lōloa ʻa Tupou Fā, ʻo tau lave monū ai pea tau fakafetaʻi ʻo lava eni e Siupeli Taiamoni ko eni. Ka ko e naʻe teuteuʻi ha kau tangata mo ha kau fefine ke tau hoko ko e kau ngāue fakasevāniti ke tokoniʻi ʻa e fonua pea hoko atu ki tuʻapuleʻanga. Kae fakafetaʻi ki he ʻEiki ko Tonga, ʻoku tau anga ki he tauhi ko e fonua fakatuʻi. Mahino kia tautolu how do we host ʻa hotau tuʻi mo hotau houʻeiki, he ko kitautolu ko e tuʻa kitautolu. Pea ʻoku pehē hono teuteuʻi ʻe Sihova ʻa Tonga, ke tau anga, ke tau ʻilo pe ʻoku anga fakaefēfē ʻetau tauhi ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. He ko e kakai kitautolu ʻoku tau ʻilo ʻa ʻetau tauhi ki hotau ʻeiki, hotau tuʻi mo hotau houʻeiki. But God is looking, ʻoku feleleʻaki e fofonga ʻo e ʻOtua, kumi pe ʻoku ʻi ai ha kakai te nau ʻofa ange ki ai taʻemanavahē. Because the fear of man is a snare. Pea ko e talamonū atu pē mo e kole lotu, ke tau hoko atu pē ʻetau tauhi ki hotau ʻOtua, because God is a jealous God. Naʻa ne fili ʻa Tonga, ʻIsileli ia naʻe fili ʻe he ʻOtua, ko Tonga ia naʻa tau fili ʻe tautolu ʻe he ʻOtua. Pea ko e kole atu ki heʻetau ngaahi tau foki ko eni, kau ʻAositelēlia mo e ngaahi foʻi teunga uloulo ko eni, toto atu. Fakamahino mai, ko e lau ʻa ʻAisea vahe 66, ko kitautolu ia, ko e talamonū eni, Tonga High School, mo e kau ako tutuku, mo e fānau ako lolotonga, mou tuʻu hake. Pea mou ulo, he kuo hāhā kiate kimoutolu ʻa e nāunau ʻo Sihova. He vakai ʻe ʻufiʻufi ʻe he poʻuli ʻa māmani, mo e poʻuli matolu ʻa e kakai, kae hopo hake ʻa Sihova kiate koe. Pea ʻe hā hono nāunau ʻiate koe. Pea haʻu ʻa e kakai Kalisitiane ki hoʻo maama, ko Sīsū Kalaisi ia, pea mo e ngaahi tuʻi ki he maama lahi hake, hoʻo ʻalu hake, ke hoko ʻetau moʻui ke tau fakahōifua ki he ʻAfiona. ʻOfa lahi atu. Toketā Talaiposa ʻAtemoala, kalasi ʻo e 1975. Mou fakamolemole pē, ke feliliuaki ko e polokalama. Ko eni kuo aʻu ki he kau hiva. Kuo nau ʻi ʻolunga, kuo nau toe ʻi lalo. Ko eni kuo nau toe foki hake ki ʻolunga. Mālie Tonga ē. Kia Nukuʻalofa, Sangato ʻAtonio Pātua, Faihiva Kusikula. Tapu ki he Sea. Tapu kia Filakepa. Taimi folau. Tapu ki he kau paionia mo e Siupeli Taeamoni ʻo e ʻAku Māʻolunga ʻo Tonga. Tapu ki he Palēmia ʻo Tonga. Kuo tala mo kapui, kau aofaki e tapu ʻo e falelotu Senituli, ʻa e fonua, pea mo e lotu. Fakamālō atu Sea, faingamālie ko eni, pea u fiu he fakakaukau. Ko e hā kuo huluni ai ʻa e Kolisi Tonga he fuʻu ʻapiako poto, māʻolunga, masani, meʻa kotokotoa. Ko e kau lea, ko e kau mataʻitohi, kau faifekau. Mahalo pē ʻoku ou ongoʻi pē, ko e motuʻa sētuata au taʻu 31. Ke u faingamālie ke fakamonū hoku koloa. ʻOku ou fakafetaʻi mo fiefia ke u fakafofonga atu ʻa Pilinisi Tungī, ko e Palesiteni Lahi e Kautaha Tutuku ʻa e Kolisi Tonga. Pea mo e houʻeiki Kolisi Tutuku, pea ʻoku ʻi heni e Kolisi Muʻa, ko Sitili Tupouniua, ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu kiate koe. Te u kamata mei he lanu. Ko e lanu maroon, ko e fakaʻofoʻofa. Kinokinoifia, hoihoifua, pea mou talavou. Ko e lanu grey, ko e lanu fakaʻotua ia. Pea naʻe huʻi e kulokula ko ē ʻoku talanoa ki ai e folofola. Kulokula maama ʻahoʻaho ia, mo e kulokula fakapoʻupoʻuli, pea mo e grey ʻo maʻu e maroon. Pea ʻoku ou faʻa meʻa ʻaki ʻe he talēkita ko eni ko e ngaahi potungāue māʻolunga taha Siasi. Ko Sīsū, ko Sīsū ia ʻa e Tonga High School. Ka naʻa ku fakahā ange ki ai, ko e Sīsū ʻa e Kolisi Tonga naʻa mau ʻi ai. Pea fekau ke mau hiki ki he vao, ʻikai mau toe namu ai. Ka mou ō mai ʻo meʻa homau ʻapi. Ko e fakanofonofo ko ē ʻo e Tonga High School, tuʻunga ko ē ʻo e ʻapi he taimi ni, pea ko e sītuʻa ki Kuini Sālote, ko e kauhala Siamane ia. Pea hanga mai mei Halatau Faʻahau, kauhala Falanisē ia. Pea ko e loto ʻapi ko Pilitānia ia. Pea ko e anga e nofo ia. Pea naʻe ʻi heni leva ʻa e Kolisi ko Tupou, mei he funga sia, pea nau hoko mai ki Maamaloa. Pea mau toki hiki ai pē, ka ko homau tehina kimoutolu. Ko e fanongo au he, mou fakamolemole, ʻai ke tau ʻāʻā. Naʻa mou folau mai he ngaahi laulau afe maile. Pea tau ʻaho ia leva he pō ni. Ko e fanongo he polokalama, letiō, TV, maʻu māhina ʻe ua, pō ki he pō, ki he pō, ki he pō. ʻAsi mai toko fā, ʻasi mai toko tolu, toko fā. Ko e talanoa ai pē he lea fakapālangi. ʻIngilisi ʻa e Tonga High, tō atu. Naʻa mau ʻIngilisi mo mautolu ʻi ʻAtele. Naʻe tō atu ia kapau naʻa mou fanongo ai. Poto, poto taha pē Tonga High. ʻAi ke fungani. Lelei, lelei taha pē Tonga High. Pea u kiʻi tangutangutu. ʻIkai toe ʻi ai ha lelei ia ʻa e Kolisi Tonga. Au fakakaukau pē eni. Ko e, ʻoua te mou ʻita mai kiate au. Ko e fefine ko ē ko Toketā ʻAna Maui Taufelungaki. Ko e pele Tuʻi Kanomata ia ʻa e Kolisi Tonga. Tau pasipasi ki ai. ʻOku ʻi ai e lea ʻoku taka he fonua. Pea ʻoku ngāueʻaki he Kolisi ko Tupou. Ka ʻi ai ha taha ʻoku mahulu atu. Ka ʻi ai ha taha ʻoku makehe. Pea ʻoku ʻi ai e lea ko eni ki ai. ʻOku ʻi ai ia kia Molitoni. Tapu mo Tupou ʻUluaki ʻoku ʻi ai ki ai e lea ko ia. Pe ko ha taha ʻoku makehe hake. Ko Sione Siosiotapa Mālohi mei he Funga Manu Moʻui. Pea ko hono lea, ko e foʻi siliusi. Pea ʻoku kau ʻa Toketā ʻAna Maui Taufelungaki he foʻi siliusi mei he Funga Manu Moʻui. Makehe atu, mahulu atu. Kapau ē naʻa mou manatu ki heʻene malangaʻi ko ē he 2021. Naʻe malanga ʻa ʻAna Taufelungaki. Pea ko e Saame 138, veesi 3. Tonu ke mou manatu ki ai ʻoku mou ʻatamai lelei. Naʻa mou ako. Pea ko e malanga ko ē ʻa ʻAna Taufelungaki naʻa ne pehē, naʻa ku tokoto he mohenga ʻo e mamahi, pea u tangi kiate koe Sihova. Pea ko ʻene talaloto ē. Naʻa ke ʻomi ha ivi ko hoku laumālie, pea u toʻa ai. Lea ʻoku mahuʻinga taha ia. Hanga ʻe ʻAna Maui ʻo Taufelungaki ʻo teuteuʻi. Mau nofo pē mei ʻAtele. ʻO ʻuna. Ko e tapu. ʻUmisi mai ki he tāpuaki ʻoku ʻinasi ai e Tonga High School. Fakaʻofoʻofa e meʻa kotoa. Ako, kau faiako lelei, maʻu mei ai. Mau vakai ni ko e hā nai ha meʻa te mau lava ke mau hū mai ai ki he Tonga High. Hanga ʻe ʻAna Taufelungaki ʻo teuteu e kau ako mei ʻAtele. 80 tupu, fou mai ai ʻo ō mai ki mui. Ko e lea fakapālangi ʻa e Tonga High, fuʻu māsila fakaʻuliʻulia. Kae haʻu e kiʻi kau ako ko ʻAna ia. ʻIkai ke u lau hingoa atu au, kuo mou ʻosi meaʻi pē. Kiʻi tohitohi pē. Kiʻi tohitohi pē. ʻOsi ko ē sivi. Kuo lelei ange kiʻi meʻa, kiʻi kau tohitohi he kau lea fakapālangi. Fakamālō atu ʻAna. Hoʻo teu tangata naʻe fai. Mei he. Pea fakakaukau leva kau taki ʻa e puleʻanga, ʻi ai e kau Tonga High ai. Fakafoki ʻa ʻAtele, ʻo toe hū mai foomu 6 mai ki heni. Mahalo naʻe taʻu ʻe fā pe nima, naʻe kiʻi sai ange tohitohi ko ē ʻa ʻAtele. Mau toe foki leva ki he Vao ʻo nofo ai. Taimi ko ē, mau fakasōsiale mo e tamaiki Tonga High School. Tamaiki foki ia ʻi Koloni. Fakaʻofoʻofa. Ka ko ē ʻoku mahalo pē ʻe tokanga mai. ʻOku ʻi ai pē homau ngaahi kaumeʻa. Ko ʻene lea fakapālangi mai pē taʻahine ia, ko e mau ʻalu ʻa mautolu ki he tafaʻaki. Fakapupunga mautolu ki mui, ē? Ka ko ē ʻoku faingofua kae faingataʻa. Pehē ʻoku faingataʻa. Ka ko ē hanga he lea fakapālangi ʻo ʻai kimautolu. Ko e tāpuaki ʻo e polotu ko eni. Naʻe ʻosi ko ē feinga paʻanga ʻa e Tonga High School pea fai fuʻu polotu heni. Naʻa mau kau he lea. Vāhenga Kolomotuʻa naʻe laka he 1 miliona. Pea vaeua Kolomotuʻa ʻEiki. Loto kolo, Longolongo. Pea mau kau mautolu he teke mei Longolongo. Pea mau ō mai ʻo polotu heni mo e fakafiefia. Ko e tāpuaki ia ʻo e ō mai ki he lotu. Naʻe kamata pē ʻa e Tonga High ia. Naʻe ʻosi fokotuʻutuʻu he siasi, haʻu ʻo kole he kuata. Taʻu atu. ʻE kamata ʻa Kolisi ko Tupou e feinga paʻanga. Meimei 2 miliona. ʻOsi ia. Hoko e Kolisi Kuini Sālote. 3 miliona meimei 4. Pea ʻe fika tolu leva ʻa e Kolisi Tonga. Mau teuteu ʻi Sepitema e taʻu atu ke hū e Tonga Hai ia. Hū mataʻitele nautolu ki loto. Kamata nautolu mei Hihifo. Havili mo vete mo meʻa. Kiʻi tā ko ē ʻa Hihifo. ʻO hangē ʻoku moʻui. Nau toe hoko he kolo ʻe taha. ʻOatu leva e fekau ʻa e palesiteni. Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Mou foki mai ki he loto fale ʻo e lotu. Ka mou sio ki ai. Foki mai Tonga Hai ʻo kamata ʻi Nukunuku. Ko ʻene ʻalu ia e Tonga Hai he ʻatā. Pea ko e fiefia ē. Pea ko ʻeku lea he pō ko ia. Fakamolemole atu ʻEiki Palēmia ʻo Tonga. Pea u lea au. Ko e moʻoni pē eni ia Palēmia. Naʻe ʻosi fanafana mai pē hoʻo kau seniale. Kuo tali he Palēmia ʻo Tonga ke langa ʻa ʻAtele. Taʻu eni puleʻanga ʻe nima. Mo ʻeku feinga. Hoku ivi ia naʻa ku tuku. Ke foki e kolisi ʻa ʻAtele ʻo Akonomaʻu. ʻIkai pē ke tali hapo. Puleʻanga ʻe fā, puleʻanga hono nima eni ʻo Huʻakavameiliku ni. Kole mau appointment, mau ō atu hono ʻōfisi. Sea Kulokula. Sea ia ʻo e Misa Ako. Ka ko e tama naʻe tokoni talēkita ako ai. Ko u talaange, maʻa Sea Kulokula ʻo tuku ki he Misa Ako. Mau talanoa pē, ʻoku teʻeki ke fuʻu maheni lelei au mo e Palēmia. Kau fai atu he kiʻi teke atu ʻi Pate. Ko e hā ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai e Palēmia. Ko u vaka au heʻene kuʻi, ʻia Maʻafu Kavaliku. Talanoa au ʻia Maʻafu. Ko e mamahiʻi kolisi, sekelitali e kautaha tutuku ʻa e Kolisi Tonga. Fai atu, meʻa mai ia. Kātaki taimi folau ko e lalo kāsia au ia. Ko u foki mai ki mui. Ko u toki ʻalu atu, ʻalu atu. Pea ko ʻeku kole naʻe pehē ni. ʻAmusia e Kolisi ko Tupou. Naʻa ku kei maʻu e keliʻanga koula. Meʻa mai he Misa Ako. Taimi folau. Ko e hā hoʻo ʻuhinga ki he keliʻanga koula? Ko hoku faingamālie ia. Ko ʻemau koloa ko ē ʻa Akonomaʻu. Ke akoʻi e ʻulungaanga. Fanongo pē ki he leʻo ʻe taha. Tauhi lotu. Tauhi ki he tuʻi. Tauhi ki he houʻeiki. Tauhi ki he fāmili. Pea ko fē pē feituʻu te ke ʻalu ki ai, ʻoku akoʻi ki ai. Ka ko hono fakamuimui taha, ko e fakaʻapaʻapa. Kapau te ke mou ō ʻo ako, mou poto, mou tō Tonga Hai. Fuʻu aʻu ki he langilau. Ka ʻoku ʻi ai e lea ʻa e kau Pilitānia ʻoku pehē ni. Bright man mo e wise man. Fonu ʻa māmani mo Tonga ni he bright man. Siʻisiʻi ʻa e kau wise man. Siʻisiʻi e poto fakapotopoto. Meʻa mai leva he Misa Ako, ʻalu ʻo ʻomai ha tohi, kau ʻave ki he Kapineti. ʻUhinga mālie, ko u haʻu pē ʻo faʻu taipeʻi, ʻoatu, fakahū pē ʻo meʻa mai he Misa Ako, kuo tali he Puleʻanga Tonga ke mau foki, ke mau faʻē ʻo teu tangata mei ai maʻa Tonga. Pea ko ʻeku lea ʻaku naʻe fai heni, tau pehē au, kuo tali he Misa Ako ke langa ʻAtele he taʻu kuo ʻosi. Teʻeki ai ha meʻa pehē ia. Kau hanga ʻe au ia ʻo, ko e tala mai pē hoʻo kau naite ke lava. Kae siʻi heka ʻa e Palēmia ʻo Tonga, taka vaha ʻi muli ʻo ʻalu ʻo kole ki he Pangikē ʻa Māmani. Pea kuo langa ai he Puleʻanga Tonga ʻa e fale mohe ʻe fā, feʻunga mo e 4 miliona tupu. Langa leva he Kolisi Tutuku, he Kolisi Tonga, kuo ʻosi kamata hono teke ngaahi fakavaʻe, feʻunga pea mo e 6 miliona kuo mau fakakātoa ia, meimei ofi ki he 9 tupu miliona, ko e kamata ia ʻemau ngāue. Naʻa mau foaki he ʻaho Tokonaki he ʻilo. Ko ʻemau kiʻi meʻaʻofa. Pea mau ō mai mautolu ki hē, ʻoku 20,000 ia. Ko ui leva, ko e executive ia ko ē ʻa ʻAtele. Te u ʻai ke 30,000, tau taki paʻanga ʻe 1,000. Pea u fakalea ʻoku 30,000, mau taki paʻanga ʻe 1,000, ke fakalava ke 30,000. Ko ʻemau teke ia ko ē ʻa e Tonga Hai. ʻOku ʻi heni foki e Palēmia mo e Tokoni Palēmia. Fai pē hoʻomou langa pea manatuʻi e funga mana moʻui. Fakamanatuʻi hoʻomou taʻokete. Langa ē, fuʻu langa atu ʻi mui, masani atu ia, lau miliona ia. Ka mau siʻi siosio mai pē. Pehē mai e funga mana moʻui. Ko e fuʻu malaʻe ʻakapulu ko ē ʻi ʻAtele, ʻoku tuʻu ia he lotolotonga ko ē ʻo Tongatapu ni. Haʻu ʻa Hahake, haʻu ʻa Hihifo, ʻalu atu ʻa Vaheloto. Pākingi lahi taha ē. ʻEiki Palēmia, ho taimi. Langa. Tau toki ō mai pē ki Teufaiva he tau fakavahaʻapuleʻanga. Ka tau hiki e tuʻunga e moʻui mo e sipoti. Ko e tekinikale, fakaʻofa atu ka ko e fakaʻofa. Ko hoʻomou ō mai foki e Kolisi Tonga ke kau he tau meʻa. Ko ʻeku lea eni ko e toki kamata eni. Naʻe fai e sivi hiva, 80 tupu, mahalo pē ʻoku kei manatu. Ko e fuofua sivi hiva ia ko ē ʻa e Lako Māʻolunga Tonga naʻe fai pē fuʻu tēniti lalo kāsia. Pea faʻu ʻemau ngaahi hiva ki he Fāʻimata. Naʻe teʻeki ke ʻilo ha taha e Fāʻimata pe naʻe ʻuhinga ki he hā. Mahalo pē hoʻomou ako. Pea leva ʻeku kau hiva. ʻAlu ʻo ʻomai kau hopoate. Ako, Taniela Faletau, Fotu Fisiʻiahi, mau tokolahi. Pea ko e, ʻa e faʻu e taʻanga. Pea u maʻu ʻe au ʻa e taʻanga ko ia. ʻOku pale. Pea te u talanoa ki ai. Ko e ʻoku fā ʻa e mata ʻo e uasi. Ko e ʻuluaki ko e fofonga ʻo e uasi. Laka maʻu pē ki muʻa. ʻAlu ki muʻa. Himi 533. Ko e taimi ʻoku ʻikai mohe, ʻoku lakalaka atu. He vaʻe hono saliote, ʻoku takamilo maʻu. Takamilo, takamilo, takamilo hono vaʻe. Takamilo ka tau ʻilo, ko e fakaaʻu ki fale, ʻio, takamilo ai pē, ka tau hangahanga fai ʻo fakaaʻu ki fale. Pea ko e veesi hono ua ʻoku ne kāpui eni. Ko e hala eni ʻoku puli, ʻoku ʻikai ha meʻa ia. Ka ko Sīsū ʻoku fakaʻuli, ʻe ʻikai te tau lavea. Ko e taimi ʻoku laka, te tau ngāueʻi e Tonga, ʻoku ʻikai ko e Tonga High School pē. Naʻa mou fakakaukau pē, ko e hā e ʻuhinga e lea taimi folau. Naʻe tonu ke u lea au he foʻi pulu ʻakapulu, ko e hanga ʻanalaiso e pulu ʻakapulu, mo e faiva ʻakapulu, mo e faiako ʻakapulu, mo e mālohi ko ē he ʻakapulu. Ka ko e hā e meʻa ʻoku ou haʻu au ʻo kau he lea ko eni. Mahalo pē, mou ō maʻu e meʻa lelei, mo takai muli, kau nofo pē fai e leʻo fonua. Kau nofo pē ʻo fai e fatongia e fonua. Pea mo Tonga. Ko e fofonga hono ua, ko e taimi ʻoku ngāueʻi. Time and tide can't wait for no man. Kuo pau ke tau ngāue he ʻalu e taimi ia, ʻikai tuʻu ia. Ko e haʻu ʻa e ʻuha, ʻa e huʻa, mo ʻene hifo ke mamaha, ʻi he taimi kotoa pē, heʻikai tuʻu ia. Kuo pau ke tau tuʻu ʻo ngāue ʻi he taimi. Ko hono tolu e fofonga, Kuo pau ke ʻalu fakataha ʻa e taimi, ʻa e poto mo e ako, mo e fakalakalaka. Te u kiʻi talanoa heni. Ko e 1975, ke mou meaʻi, mou meʻa mai mei muli. Naʻe ʻomi ai e tohi ʻa ʻEne ʻAfio, Tāufaʻāhau Tupou IV, ki he Palēmia ʻo e ʻaho ko ia, naʻe takavaha ʻa Fatafehi Tuʻipelehake ʻi muli, kae toʻo fohe ʻa Langikavaliku. Pea ʻomai ai ʻene tohi, ko e Royal Command. Pea ne fekau leva e Palēmia ʻa Langikavaliku. Te ke kamata leva ke ke fokotuʻutuʻu, ke fai e liliu. E liliu fakapolitikale hotau fonua, ke fakalele ʻaki. Tā ko e liliu ē naʻe fai pē mei ʻolunga, naʻe ʻikai ke fai ia mei lalo, naʻe hoko ai e maumau hotau fonua. Pea naʻe folofola e Tuʻi he meʻa ko eni ʻe tolu kia Langikavaliku kuo ne pekia. ʻAlu ʻo fakahā ki he kakai, ʻe fai e liliu. Pea ke talanoa mo e fonua kātoa ʻe fai e liliu fakapolitikale. Ua, ko e liliu fakapolitikale ko ia, meʻa pē ʻoku feʻunga mo Tonga ni. Heʻikai ke maha meʻa mei muli, ke ne uesia. Tolu, heʻikai fālingi toto. Ko e ʻū meʻa ko eni ko e Royal Command eni. Hangē naʻe ʻosi ʻafioʻi pē ia. Hā leva meʻa naʻe hoko hotau fonua ni ʻo mou. Mau kei mamahi ai pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Hā meʻa naʻe hoko. Naʻa mou mamahi hoʻomou fanongo mai. E ngaahi toto naʻe tafe he ʻaho ko ia. ʻE ʻeke kia hai? Ko e liliu naʻe fai pē ia mei Falelahi. Naʻe ō ki he kau ako, ako ʻi muli. Ō mai mo honau ngaahi mataʻitohi. Ka mau tangutu pē ʻo sio atu. Ō mai ʻo fokotuʻutuʻu, faʻufaʻu, ke liliu e fonua. ʻOfa pē ʻoku ʻikai ke tau kau ai. Toʻu tangata ko eni pea mo e malanga mālie naʻa tau faʻu ki ai. Fakalao e meʻa kātoa. Fai mesi e meʻa kotoa. Pea faʻa anga fakavaivai. Ko ʻetau malanga ia ʻanenai ia. Ko hono fakaʻosi ʻo e kaveinga ʻo e fofonga ʻo e uasi. ʻOku tau pātapata ai. Ko Sīsū pē ʻoku kei tonu taha ʻene taimi. Ko e taimi ʻe fakalakalaka, ko e taimi ʻe ngaʻunu, ko e taimi ʻe ngāue. Ka ko e taimi ko ē ʻa Sīsū, kei tonu pē ia. Heʻikai hala ʻetau fononga. ʻOku ou ʻofa atu hoʻomo sea, ʻoku ou ʻofa atu sea. ʻOku ou sio pē ke feʻunga. ʻOfa atu Kaulea. ʻOfa atu ki he ngaahi fofonga fakaʻofoʻofa. Kau hiva. Fakamālō atu kau hiva ʻanenai ʻi Saione. Tō atu. Tā ko ē naʻe mou ako hiva fakapulipuli pē moutolu. Pē mautolu ko Kolisi ko Tupou pē mo ʻAtele ʻoku hiva. Tā ʻoku toe tika ange hiva ia ʻe hako māʻolunga Tonga. Mālō e fai ʻetau ngāue. Mālō ʻaupito ʻa e ngāue lahi kuo tau feia. Ko e fakaʻosi pē eni. Ko ʻetau ʻalu ko ē ke tau hū ki he fonua ʻo e talaʻofa. Pea ko hono tuʻutuʻuni ke tau ʻalu ki hahake. ʻOku ʻi ai e ongo moʻunga ʻe ua ke tau ʻalu ʻo fakatatau mo ia. Ko Kelisimi mo ʻEpale. Ko ʻetau matatatau pē mo, pea tau hū leva ki he fonua ʻo e talaʻofa. Kapau ʻe ʻikai ke tau matatatau, te tau vilovilo pē ʻi toafa pea mo e tahi. Fakamālō atu ʻEiki Palēmia. Mālō e fokotuʻutuʻu lelei kuo tau hū ki he fonua ʻo e talaʻofa. ʻE naʻa tau ʻave ki he ʻEiki e ngāue ʻoku fai, pea tau ikuna fakaʻofoʻofa hono meʻa kotoa. Mālō atu he kau ngāue mo e kōmiti ngāue, ʻa e ngāue lelei ʻoku tau fiefia ai. Leveleva he kau tatau atu. Taimi folau, Tokoni Palesiteni mei he Kōmiti Tutuku ʻa e Kolisi Tonga. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau loto ko Tonga. Tapu mo ʻEne ʻAfio ko e Hau ʻo e ʻOtu Tonga, mo e Taʻahine Kuini, tapu pea mo e Sea ʻo e kātoanga, ʻa e Faifekau Sione Loni Veikoso, tapu pea mo Fielakepa, houʻeiki ʻo e fonua, fakaʻapaʻapa lahi kia Tuna Fielakepa kae ʻumaʻā ʻa Kelepi. ʻE foki kia Lolohea, ka lau monū lau tāpuaki, ko ia ko e faingamālie ko eni. Fakaʻapaʻapa lahi kia kinautolu naʻe fai e fatongia ko eni, ka ko hono moʻoni ʻoku tau māfana kotoa pē ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou pehē ʻe au kau ʻa e ouau ʻaneuhu he ouau fuoloa taha kuo fai ʻi he falelotu Senituli. Pea tatau pē hono malanga, tatau pē hono hiva, kae ʻumaʻā hono fakahoko ko ia ʻo e ʻohomohe ʻa e ʻEiki. Pea ko mautolu ko ē kiʻi maheni he falelotu Senituli, ʻoku te feinga pē ke houa ʻe taha. Feinga pē ke fālute, ʻoku ʻi ai pē ngaahi ʻuhinga pea u fakamatala, ka ko e ʻoku kau eni he faingamālie ke ʻafio fuoloa pehē ʻa ʻEne ʻAfio ʻi ha houa lotu. Ka nau māfana, ko e tokolahi ʻa kinautolu naʻe meʻa mai muʻa ʻoku te māfana pē ʻi he nāunau mo e vīsone ko ia. Ke tau kiʻi pasipasi fakamālō ki he ʻOtua. Ko au pē foki ʻoku taukaveʻi, ko moutolu ia ʻoku mou kumi faingamālie, pe ko au ia ʻoku ou lea au ia he ʻana fanga laione. Lolotonga ko hono tuʻuaki mai ʻa e Kolisi ko Tupou mo e Kolisi Tonga, ʻoku ou lea pea u ʻave ki Tonga Hai. Fuoloa ko e fakamole penisini ʻe ō ki he vao. ʻIkai. ʻIkai. ʻOku teʻeki ke fanongo koe he lea, ko e lea eni ʻa e Tonga Hai. ʻOua. Ke meʻa mai pē, ʻoku fakapotopoto pē foki hoʻomou meʻa, ʻoku ou siʻi fakaongoongo au ki he kau tangata, ʻoku ou tala maʻu pē ki he palesiteni pea mo e sekelitali lahi. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku fihi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻave ki ai ha Tonga Hai. ʻIkai, ʻai pē ke tau femahinoʻaki, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke toe lotuʻi, ngāueʻaki pē ʻatamai. ʻAi pē ʻatamai ia ke māsila. ʻAi pē ʻatamai ia ke māsila. Kapau ke tuputāmaki, ko e lea ia ʻa e Tonga Hai. Ke tuputāmaki. Naʻe ʻi ai ʻa e, ko e uike heilala foki, ko e uike mahuʻinga eni, talu pē mei he kuonga hono fā, pea fai tuʻutuʻuni e Haʻa Tuʻi, kātoangaʻi ʻa e uike ni. Ko e ʻaho fakahifo e Tuʻi, tapu mo ia, ko e ʻaho 4 Siulai. Pea naʻe kātoanga, pea ʻoku ou fanongo atu, mahalo ko ha misi heilala. Pea ko ia ko e faifekau ko ē naʻe ʻoange ke faingamālie ke lotu, lotu kamata mahalo fuoloa e polokalama. ʻOku ou fanongo atu, ʻoku ou fakaongoongo pē, pe ʻe fēfē, pe ko hai te ne fai ko e kelesi. Siasi Lavaka. ʻIa. ʻIkai. ʻIkai ko e toe kumi faifekau ke hā. He kapau naʻa ko ha toe kolisi ʻe pehē. Kumi e faifekau ko fē pātele. Ngāue ngutu ʻo lea hake. ʻIkai ko e meʻa maʻamaʻa pē. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tapu ʻaupito ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe fihi. ʻIkai ha meʻa ʻe fihi, ka ʻoku ke fie ʻalu ki langi, ʻalu ki langi. ʻIkai, ko e fuʻu lahi tama mou kata. Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo, manatuʻi ko e tuʻunga ko eni ʻoku ou ʻi ai. Manatuʻi ko e faʻahinga lea pē ia. Naʻe ʻuhinga pē ke ke tuputāmaki ai. Pea ko au ʻoku ou talēkita pule ki he ngāue fakalaumālie ko ē ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻOku lau pē ʻaku ʻe Fusi Fifita pe ko ʻAna Vunipola, ko e meʻa fakalaumālie ʻa e siasi ko au ʻoku ou pule ai. Faʻu ke tau foʻi he talanoa ʻetau taʻelotu. ʻIkai, ʻoku meʻa lelei pē tangataʻeiki palesitenisī mo ia. Lahi e kakai lelei. Fili pē ʻa Heneli Taliaini mei Tonga. ʻIkai kapau ʻoku ke meheka ai koe. Ka naʻe ʻosi meʻa mai pē palesiteni, ko koe tangata fakalaumālie ʻe taha ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Kau Siasi Lavaka. Fanongo atu au ia ki he fakalea foki e 87.5, Katalina, mālō pea mo Maka. Ka ko e fakahaʻele ko e meʻa fakaʻeiki ko ē ʻo e Taʻahine Kuini, Kuini ʻElisapesi Ua. Fanongo atu au ka Siaosi ʻoku tangi ia. Pea ko ʻeku kaila, ka mautolu ko mau ʻapi, masiʻi, ko e tangi he ko ha Pilitānia koe. ʻIkai, ka ko ʻeku lau pē ʻoku feel ko e Tonga Hai. Ko e announcer ia. Fai mau lotu he ʻanenai, ko e ʻapiako tāpuaki eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fungi ia. ʻIkai ke pehē ha lau ako ia. Talu ʻeku hū ki Tonga Hai, ʻoku teʻeki ke fanongo ha lau ako. ʻAlu pē mo ʻohovale mo toe he malanga faka-Pilitānia ʻa Nāsili. Ka ko e toe ke malanga fakahā. ʻIa. Ko e meʻa ia naʻe akoʻi ke lea faka-Pilitānia. Mautolu ʻoku ʻikai ke fuʻu hohaʻa ko e lea faka-Pilitānia, ʻoku tatau pē ko e lea ia ʻoku maʻu pē he hala ʻe kau inu kava. Tui lotu ʻanenai. ʻOku ou tui lotu, ko au ʻoku ou tui lotu. Fakatokangaʻi mai pē ko e lau himi ko ē ʻa Tuna. ʻOku te manavasiʻi naʻa leʻo lahi ange ʻeku tui lotu. ʻOhovale ʻeku tui lotu ʻe tokotaha ʻi mui. Pea ke pehē ʻe koe, mahalo ko hai tangataʻeiki naʻe ʻi mui, ʻikai ko e kiʻi leka ko Paula Fonua. Pālangi loi ko ia. ʻIkai pea ko e tui lotu ko ē ʻa e Siasi Tonga, ʻoku hangē kiate au ʻoku maʻu he sea e faʻahinga tui lotu ko ia. ʻOni. ʻIkai. Kapau naʻa ko e Uēsiliana ena, ʻikai ke maʻu he tui lotu. Ka ʻoku ou pehē pē, feel ko e Tonga Hai. Ko e ʻikai ke maaka hai. Launoa ko ia. Ko ʻetau lotu ki he ʻOtua. Kae fakafetaʻi hotau laumālie, ʻoku ou kei tui pē au ko Sīsū kapau naʻe ʻi Tonga ni, ʻe ako ʻi Tonga Hai. ʻIkai ʻoku ke fakalao foki kae talaange ʻe Siosefa kia Mele. Koloʻi, ʻe talaange ʻe Mele, fakapotopoto pē he ko e ʻuhinga ko e Mīsaia ena. ʻE faifai pea tuputāmaki e fonua he kolisi ē ko Tupou. Kolisi Tonga. Ko e ʻiloʻi ko e tamai ko Tungī. Kae fakapotopoto pē he ko e foha ʻoku fēfē ongo ako ko ia. ʻE talaange ʻe Siosefa, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e, koloʻi, ʻoku ou māfana pē au ki Tonga Hai. Ko e tamasiʻi ko Sīsū ʻe ʻi Tonga Hai pē ia. Koloʻi pea tau ʻeke. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau fuʻu vilitaki ai e tangataʻeiki ki Tonga Hai? Ko e meʻa ko e ʻapiako ʻoku tuʻu ʻi Nukuʻalofa. ʻIkai ko e lea eni ʻa Tonga Hai. Te tau kata pē ʻo ʻaho. ʻA fakalotolahi. Ko Meleʻana Puloka eni. ʻE fakamoʻoni ʻa Kuini Sālote. Ne ʻi ai pē ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi Māmaloa. Ko eni ʻoku lea mai ʻa e Kolisi Puleʻanga. Ko e toki ongoʻi eni ʻe Kuini Sālote, Kolisi Kuini Sālote, ʻoku malu ʻenau nofo. ʻIkai, he ko e tuʻunga ʻaʻana ʻoku Tonga High. ʻA Sīsū. Ko e meʻa ia ʻoku maʻu ai honau loto. Kae fakafetaʻi pea fakafetaʻi hotau laumālie. Ko e tāpuaki lahi ia. Tamaiki ko eni Siaʻatoutai ʻoku ʻamanaki ke nau hiva. Haʻu pē nau toka ha loto ʻo ke ako e siasi. Ko pē ʻoua te ke ʻita mai koe kia au. Ko e fānau ʻoku hū ʻi he ako e siasi. Kae taʻengali ʻoku ke moʻui ʻaki e Tonga High. Ko e meʻa ko ngā pē ʻoku ʻatamai. ʻIkai he ko e meʻa ia ʻoku moʻui ʻaki e palesiteni mo e siasi. Hū ki he ako e siasi. Ko e mou meʻa, tokolahi fānau e siasi, hū nautolu ki Tonga High. Kae fakalotolahi pē, mahalo naʻa ke pē, fakaʻofa moʻoni ko siʻo fānau, ʻikai ʻofa pē ʻOtua. Ko e founga pē taha, mali ki Tonga High. Taka. Seko, kapau naʻa ka taha, Semi, tuʻu hake ange ki ʻolunga. Ka ko hono fakakātoa ʻoku tau fiefia. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku fakahohaʻa ange ki he ʻEiki Palēmia, ʻasinga foki ko e kau leka. ʻOua te ke toe meʻa mai, pea ke toe meʻa mai koe mo e hēkesi kehe. Pulū, kulokula. Ko e hēkesi ē te ke meʻa mai mo ia. Pea kapau ʻoku ʻikai meʻa ange ki ʻapi ʻoku ʻi ai e hēkesi Tonga High ia. Ka ko hono fakakātoa, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e talanoa ia mo e vavā, naʻa ke pehē, naʻa ke maʻu hala, halaʻatā. Ko e koloa lelei, naʻe fakakoloa ʻaki ʻa kitautolu, ako māʻolunga ʻo Tonga. Fakaʻosi pē Loni Veikoso. Uike ʻe tolu kuo hili naʻe ʻi ai ʻemau faiako ko Roger Pitolmi. Ke meaʻi pē ko e hingoa ko e ʻIsipite, ko e Masitōnia, ka ko e ʻAmelika, ko e Pisikoa. Tala mai he taʻu 50. Naʻe faiako ʻia au, Melenaite ʻoku ʻi heni mo Heta, naʻe saienisi Form 1. Ko hono moʻoni naʻa ku tangi pē au. Tala mai Roger, "I thought you'll become a doctor like your father." Pea talatalanoa ʻa Roger. Ko ʻene talaloto, ko e taʻu ʻe ua, he ko hono moʻoni ko ʻenau ō mai pē ʻa nautolu, nau kiʻi taimi e kau Pisikoa ka nau foki ʻo fai ʻa ʻenau, pe hoko atu e ako, pe ko ʻenau pisinisi. Pea ko ʻene pisinisi ʻaʻana. Ko e foʻi taʻu ʻe ua naʻe faiako ai ʻi Tonga High, naʻe pehē ʻe Roger, ko e tumutumu ia ʻene moʻui. ʻOku fakamālō atu. Tala mai ʻe he tokotaha kia Lātū Tapueluelu. Koloa ko e tali ai ʻoku taki, ko au ʻoku taki kato ki ai. Talaange Lātū Tapueluelu. Ko e tali ai naʻa ku faiako au ai. ʻE taki kato ia kia au. ʻOku fakamālō lahi atu. Fakamālō lahi atu ki he kaungā ako. Kau faiako, fakamālō atu ki he ngaahi mātuʻa. Tau fakafetaʻi ʻi he faingamālie ko eni ʻa e ako māʻolunga ʻo Tonga. Ke ʻa e ʻOtua ai pē ʻa e lāngilangi, pea mo e kolōlia mo e fakafetaʻi. ʻĒmeni. Faifekau Toketā Henelita Leʻainuimetolu. Tau hanga heni ki he kau hiva ʻa Siaʻatoutai. leva ʻa e kolisi Siaʻatoutai. Faifekau Toketā Tēvita Fekemafi. ʻApasia ki he ʻOtua, pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he ngaahi fakatapu kuo muʻaki he feohiʻanga ni, kae fai ha talangofua ki he tuʻutuʻuni ʻo e polokalama ʻo e pō ko eni. Toʻo pē muʻa e faingamālie ko eni ke fai kiʻi fatongia naʻe kumi holo pē ha faingamālie pea ʻikai ke maʻu. Koeʻuhi ko e falala mai ʻa e houʻeiki kolisi tutuku ki he motuʻa mei motu ke haʻu ʻo kau he kaungā ngāue heʻetau kōsilio. Pea ʻoku fai fakamālō, fakamālō atu ki he ʻEiki Palēmia, Huʻakavameiliku, mo e fai mai e tataki, mau tui pē ʻe ʻikai te ke meʻa ai pē koe ʻAfiona, fakamanatu pē ki he ʻEiki Palēmia ka ko e Minisitā ʻo e Potungāue ke manatuʻi pē ʻetau kiʻi kolisi tutuku. Ko e ua e fakamālō, ko e fakamālō kia Sitili Tupouniua. Fuʻu ngāue lahi mo maʻongoʻonga ʻoku ke fai, moʻui lelei ai ʻa Lolohea. ʻInasi ai. Na fakataha mo e taʻahine ko Tuna, mo Kelepi. Ko e fiefiaʻanga ia ʻa e kolisi tutuku. ʻO e kei laumālie lelei ʻa e kau kolisi muʻa ko eni. Ko e kiʻi motuʻa mautolu mei Mango, ʻalofa ʻene taumātaʻu. Ko e pōpao pē foki. Ka kuo fai atu ia he loloto, he mamaʻo. Fai taumātaʻu. Taimi nounou pē kuo ʻasi hake fuʻu tenifa ia. ʻO vaʻivaʻinga ia he hama e kiʻi pōpao. Tangutu fakalongolongo pē kiʻi motuʻa, ko Tupe hono hingoa. Sio fakamamaʻu pē. Pea mo ʻene lotu fakalongolongo pē mo e sio pē ki he fuʻu ika. He kuo puli hifo toe ʻasi hake eni ia he taumuʻa e fuʻu ʻo e kiʻi pōpao. Hangē ko e haʻane vaʻinga. Ka ko e sio pē ko ē e motuʻa, ko ʻene lotu fakalongolongo naʻe fai. Sīsū, lau ia ʻoku ke ʻi he potu kotoa pē. Tahataha e potu tonu ke ke ʻi ai, ʻoku ʻikai ke ke ʻiloa mai koe. Taimi nounou pē kuo puli hifo e fuʻu ika ia ʻo ʻalu. Kapau naʻe tuli he vaka sōtia pōpao, ʻikai ke maʻu ʻene foki ki Mango. Ko ʻene tau pē ko ē ki Mango, hangatonu ki he ʻapi faifekau, kole fakamolemole, tā ko ē naʻe tangutu ia he siasi. Talu mei ai, mo ʻene maʻu lotu, mo e tokanga ki he ngāue ʻa e siasi. Ko e kiʻi, fakamolemole pē Sea, ko e kiʻi fakaʻuhinga faka-Siasi Tonga eni te u fai ki he fakakaukau e ki he lelei taha. Ko e foʻi moʻoni fakaʻotua. Pea ʻikai lava taha ia ʻo aʻu ki ai ʻo fakamatalaʻi. Ko e tau meʻa pē ʻoku fai, ko e ngāue mo ko e tau fakatonulea, pea ngāueʻi ʻi he meʻa ko ē ʻoku maama kia tautolu. Naʻe ʻikai hūfanga he fakatapu, naʻe ʻikai fāʻeleʻi mai ha taha ia ki kuo ʻosi aʻusia ki he lelei taha. Ko e kiʻi motuʻa ko eni mei mautolu mei Mango. Ko e konga eni ia hono teuʻi ke aʻu ki he lelei taha. Mou meʻa pē moutolu, kau taukei he folofola. Ko e kau helo e tui ʻoku talanoa ko ē ki ai e tohi ki Hepelū. ʻIkai ke fanauʻi mai ʻoku haohaoa ʻa e kau tangata mo e kau fefine ʻo e tui he folofola, ʻa e kau moʻungaʻi tangata mo e kau moʻungaʻi fefine folofola. ʻIkai ke nau faʻa lea mai nautolu ʻoku nau haohaoa, ʻoku nau aʻusia e tuʻunga lelei taha. Naʻa nau hinga, tatau pē mo koe mo au. Naʻa nau tapeva, naʻe loi, naʻe kākā, kae fakalau e kau tangata mei muʻa. Ko ʻEpalahame naʻe loi, ko Mōsese naʻe tāmate, mo e hā fua ʻoku ke ʻosi meaʻi. Ka ko e hala ki he lelei taha, ʻikai ke nau tō nautolu pea nofo ai pē. Ko e ʻosi e foʻi ʻahiʻahi, hangē ko e kiʻi motuʻa ko ena mautolu mei Mango. Ko e ʻosi e foʻi ʻahiʻahi, ʻoku ʻi ai e foʻi maama foʻou ʻoku laka ki ai, pea ʻoku ʻaʻeva ai e feinga ki he lelei taha. Tautolu ko eni ʻoku lava ki Tonga, ʻa ia ʻoku pōlepole ai e talēkita pule. Naʻe ʻikai, ʻi ai e tokolahi ia naʻe toutou sivi. Kau ai e motuʻa ko eni, toutou tō. Ka ʻoku ou pōlepole, ʻoku ou aʻu au ki he tuʻunga ʻoku ou pehē ʻoku ou kau au he pōlepole ʻa Paula, kuo u lavaʻi. Ko e meʻa ʻoku ou lava ʻe au, ko e konga ia e lelei taha ʻoku ou aʻu ki ai. Pea ko e talanoa ia ʻo e lelei taha. 1976 mau ʻi Fisi, mau ō atu ko ia ʻa Penisimani Tapueluelu ʻa Topi. Muimui atu ia Manase Tafea mo Havili, mau ō ki he Pacific Theological College. Pea mau ō ia ʻo faikava ʻi USP, pea ko ʻemau foki mai pō ʻe taha. Mau lue lalo mai pē, ʻikai foki ha silini ʻa tekisī, pea mau lue lalo mai pē, ko e fou mai ia, ʻoku ʻi ai e kiʻi vai ia. Kuo pau ke fai e aʻa ia he vai. Ko au eni ʻoku lekeleka taha, ʻoku ou pehē atu kia Topi. Topi. Pea ʻoku kiʻi fāfā au he ko ena ʻoku mou lalahi. Mai Topi, ʻio, sai, hā. ʻOku ou fāfā. ʻE loto mālie pē ko e vai pea tangutu ʻa Topi ia ki lalo. Ka ʻoku ou sio ai ki he meʻa ko eni, ko e konga ʻe taha ʻo e lelei taha, ko ʻetau loto ke kei akoʻi pē tautolu. Tatau pē pe ko e hā e taʻu ʻoku tau aʻu ki ai, pe ko e lakanga ʻoku tau aʻu ki ai. Pea ko ʻeku ʻuluaki fanongo ia ʻi he lea ko eni ʻa Taimifolau. ʻA e talanoa ko ē ki he kolisi muʻa ʻi hotau kiʻi ʻapiako. Ko e matangutu pē ko ē he vai pehē mai ʻa Topi kia au. Feke? ʻOku ou pehē atu ko au. Tonga hai koe, Tonga hai au. Ka naʻa ku ʻuluaki hū au ʻia koe. Ka ʻoku ou tui ko e konga ia ʻe taha ʻo e ki he lelei taha. Neongo pe ko e hā e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, neongo pe ko e hā e taʻu motuʻa ʻoku tau ʻi ai, ʻoku tau kei loto pē ke ako. Ko e taha e talanoa e kiʻi konga e lelei taha, ki he lelei taha ʻoku ou nofo pē ʻo fakakaukau ki ai. Never quit until you have nothing left. ʻOua ʻe tuku, ʻoua ʻe holomui, ʻoua ʻe foʻi, kae ʻoleva kuo ʻikai ha toe ivi ia ʻia koe ʻe toe. Mau fanongo he tau sport ko ē naʻe toki ʻosi. Ko ʻeku fakakaukau ia ki he konga ʻe taha ʻo e ki he lelei taha. Talanoa ko eni e lele ʻa, ko e finemotuʻa pē ʻoku haʻu ʻo fakahinohino mai ka huluʻi mai ʻa e kiʻi foʻi fono faitaaʻi ko ē ʻo e lele ko eni ʻa Tapaita Sātini. Pea talanoa mai tokua ko e kau, ko e foʻi timi lele ia. Taʻahine ia he kamata mahalo mo e ua. ʻIkai ko ha tamaiki lele ia. Pea ko e aʻu ko ē ʻa e ʻuluaki takai, kei fika muimui pē. Aʻu e takai, ko e fika tolu, lava leva ʻo kiʻi ʻunu hake. Pea ko e aʻu ko ē kia Tapaita, ko e ngāue, toe ngāue lahi ia naʻe fai ʻe Tapaita. Pea ko moutolu ko e kau mamata ko ē he malaʻe sipoti he ʻaho ko ia. Naʻe ʻikai ha toe ʻamanaki ia ki ha liliu ʻo e ola ʻo e lova ko ia. Ka ko e kiʻi foʻi mōmeniti, kiʻi foʻi mita fakaʻosi ki he lelei taha, you never quit until you have nothing left. Ko e ki he lelei taha, ʻoku ʻikai ha foʻi pe ko ha lotosiʻi pe ko ha holomui, kae ʻoleva kuo ʻosi ʻosinga mālie hoto ivi mo hoto poto. Ko e kiʻi faitaaʻi ko ē ʻo e kiʻi foʻi mita fakaʻosi. Fakalaka ko ē ʻa Tapaita he kiʻi foʻi mōmeniti fakaʻosi ko ia. Fanongo pē he letiō he fakamatalaʻi. Fakapetepete tangi kau fakamatala, pea mo e tuʻu kotoa ki ʻolunga ʻa e fuʻu kau mamata. ʻIkai ko e ʻuhinga ko ʻene mālohi, ko ʻene ʻuluaki. Ka ko e faʻahinga laumālie ko ia naʻe fai ʻaki ʻene feinga mo ʻene kia au. Ko e talanoa ia, ko e fakatātā ia ʻo e ki he lelei taha. Ka ko e talanoa mālie taha ʻo e fakakaukau mo e moʻoni ʻo e ki he lelei taha, ʻoku nofo he foʻi fehuʻi ko eni. ʻOku ou tui pē ko e meʻa tatau naʻe meʻa ki ai malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ko ē. ʻOku nofo he foʻi fehuʻi ko eni. Pea ʻoku ou tui pē kuo pāhia ʻe ʻEiki Minisitā ia he toutou ʻai. ʻOku ʻai maʻu pē heʻene kalapu ʻeiki he fofoʻanga ki he foʻi fehuʻi tatau. Ki he lelei taha. Kapau ko e ʻapiako ʻoku motuʻaki ki he lelei taha e ʻapiako Tonga High School, ko e fehuʻi eni ke ke nofo maʻu pē mo ia. Ke fakapapauʻi. Kae ʻi ai ha ʻaho te ke mate, te ke ʻalu ki hēvani. He ko e feituʻu, ko e lelei taha ia. Tonga High School. ʻOleva te ke mate. ʻUluaki fakapapau e tali e fehuʻi ko eni. Ko e foki atu pē ko ena pea ʻeke ko e faifekau. Pe ko e hā ʻene tali ki he fehuʻi ko ia. ʻOku ke fakapapauʻi ka ke ka mate, ʻoua te ke mate mai heni he lolotonga fai ʻetau kātoanga. Ka fakapapau, ka ʻi ai ha ʻaho ʻoku ke mate ai, ʻoku ke fakapapauʻi te ke ʻalu ki hēvani. Hangē pē ko e talanoa mālie ʻo e ngaahi lea ʻaneafi. Tokua ko e tokolahi ʻo e kau ngāue fakapuleʻanga, ko e tokolahi ko e kau Tonga High School. Hangē ko ʻetau, ko eni ʻoku talanoa mai mei muli, ko e tokolahi e kau faifekau ʻi Nuʻusila, tokolahi, ʻalu ke tokolahi e kau Tonga High School faifekau. Ka kapau ʻoku ke fekumi mo vivili ki he lelei taha, ki he moʻoni ʻo e ki he lelei taha, fakapapauʻi e fehuʻi ko eni. Ka ke ka mate, te ke ʻalu ki hēvani. Ko e foki eni ʻoku nau pehē mai, ʻIo, lahi hono teke fanauʻi foʻou mo e tali e ʻEiki mo e ʻalu ki hēvani. Hano fuʻu mahuʻinga fēfē ki heʻetau moʻui mo ʻetau ako mo ʻetau. Ko hono ʻuhinga eni. He ko e kakai ko ē ʻoku ʻosi pau ʻa hēvani. Kakai ko ē ʻoku nau ʻosi maʻu e ʻEiki. Teʻeki ke nau ʻalu nautolu ki hēvani. Ka ʻoku nau ʻosi maʻu nautolu e moʻui taʻengata ʻi māmani. Talaloto ʻa Paula ki he kakai Kalētia. Kuo tutuki au ke mate ʻo hangē ko Kalaisi, ka ʻoku ou moʻui, ka ʻoku ʻikai ko au, ko Kalaisi ʻoku moʻui ʻiate au. ʻA ia, ko e kakai ko ē ʻoku nau ʻosi tali ʻEiki, nau ʻosi maʻu e moʻui taʻengata, kuo ʻosi kamata ke nau ngāueʻaki ʻe nautolu e tōʻonga moʻui ko ē ʻo hēvani ʻi māmani. Pea kapau ʻoku pehē ʻa e kau ako ko ē ʻo Tonga Hai, ʻikai ke toe ongosia ʻa e kōsilio ia he uki ha meʻa mo e fakatonutonu ha meʻa. ʻOsi angaʻi hēvani pē nautolu ia. ʻOsi ʻulungaangaʻi hēvani pē ia. Fakamālō maʻu pē, fiefia maʻu pē, kuo fanongo ki he ngaahi polokalama ʻa e ʻapiako, ʻapiako lolotonga, ki he chaplain ʻa e ʻapiako ʻa Peni Tonga. Ko e ngāue lahi ʻoku fai ʻe Peni ʻi he ʻapiako. Pea tokoni lahi ʻaupito, ʻaupito ia ki hono uki, ki hono teke, ke fakapapauʻi ʻa e aʻusia ʻo e ki he lelei taha. Ko e hā hoʻo fakaʻuhinga, ko e hā hoʻo ngāue, ko e hā hoʻo tokanga ki he lelei taha. Kae fakamahuʻingaʻi ia pea fakasino ia ʻi hoʻo tōʻonga moʻui mo e kiʻi ngāue ʻoku ke fai. Pe ʻoku ke ngāue fakapuleʻanga, pe ʻoku ke hangē ko e ʻEiki Palēmia, ngāue fakapuleʻanga. Pe ʻoku ke māketi, ngoue. Pe ʻoku tafi he hala, ʻoku ou fakafetaʻi naʻe ʻi ai e taha e kau taxi ʻa e ʻapiako, naʻe ʻeke ki ai pe ko e hā haʻane taumuʻa, haʻane taumuʻa pe ko e hā haʻane ngāue. Ko ʻene lea ʻa e tokotaha ko eni, kapau ko hoku ui ke u tafi he hala, ka ko e talanoa ia ʻo e ki he lelei taha. Ko fē pē ha feituʻu ʻoku te ʻi ai, te fai ʻaki ʻete ʻilo fakapapau ʻoku ʻikai ha ngāue ia ʻe mamaʻo pe māvae. Talanoa foki Albert Einstein. Pea ʻoku ne pehē ko e kakai ʻe, ko māmani ʻoku vahe ua pē, kakai ʻe ua. ʻUluaki ko e kakai ʻoku nau pehē ko e meʻa kotoa pē ko e mana. Everything is a miracle. Pea ko e leva mo e kakai hono ua, ʻoku nau pehē nautolu ʻoku ʻikai ha meʻa ko e mana. Tau tui tautolu ko eni ʻoku tau ʻi he ako māʻolunga Tonga mo e kātoanga lahi mo e kātoanga fiefia ʻoku tau aʻu ki ai. Tau tui ko e every single day, mei he day one ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, all of them ko e miracle kātoa ia. ʻOku meʻa, ko e miracles is God's way of telling us we are not alone. Ka ʻoku ou tui, ko e founga te tau aʻusia maʻu ai pē ʻa e ki he lelei taha, ko ʻetau ʻiloʻi ʻoku tau kei kau maʻu pē ki he ʻOtua. Tau pehē mahalo ko e meʻa foki ʻe taha ko e fale ni. Ko e moto ia ʻo e fale ko eni. Ko e moto ia ʻo e Metotisi. ʻOhake hono talanoa, faʻa talanoa ki ai. The best of all is that God is with us. Ko e meʻa tēpū ia. Ko ia ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Pea ʻe faingofua ʻetau ʻinasi ʻi he lelei taha. Mālō ʻaupito. Faifekau Toketā Tēvita Fekemafi. Kalasi ʻo e 1962. Kau hiva eni ʻa e Siasi Tonga ʻo Ngeleʻia. Fakafuofua te nau ʻomai foʻi solo ko e tangi ki he lelei taha pē. Pea ka faingamālie mo e Selusalema Siʻi. Mo kātaki ko e liliu e polokalama ko e kau hiva ni ʻe taha. Ko ʻAmelika eni ʻoku ou tui ki ai. Tauhi vai mei ʻAmelika. Nau hū hake ʻo kau ko ia. Tau fakaongo foki e fakatonutonu mai e polokalama ʻanenai, ko e kau hiva ʻa e Siasi ʻo Tonga Ngeleʻia. ʻIo, ko e solo eni mei ʻAmelika, toko 19 O'Brien, ʻo hili ia pea toki Ngeleʻia. 60. Taha e kau hiva opera. Lava mai ki he kātoanga e pō ni. Thank you for inviting me. Thank you. Siasi ʻo Tonga, Ngeleʻia. Ko nautolu eni. Nau kau mai pē ʻo ki he ngaahi kātoanga kimuʻa ʻi he falelotu Senituli. Ka ko eni ko e tuʻutuʻuni ʻa e Sea, hiva Ngeleʻia. Pea toki lea ʻa e fakafofonga ʻo honau vāhenga, Tongatapu 3, ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Minisitā Ako mo e Ako Ngāue, pea ko e Palesiteni ʻo e Kautaha Tutuku ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Ngeleʻia. ʻOua naʻa ngeleʻia. Siaosi Tonga ngeleʻia. Hiva fakaʻosi ia. Ka tau hoko ki he Palēmia, Minisitā Ako mo e Ako Ngāue, Palesiteni ʻo e Kosilio ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga, Kolisi Tutuku, Takisi ʻo e 1987, Huʻakavameiliku. Kole pē ke u aofaki e fakatapu kakato naʻe kamata ʻaki ʻe he Sea ʻo ʻetau kātoanga pōlotu he efiafi ni. Pea ko e kole pē Sea, te u feinga pē ke vave tā ko e ʻilo ʻoku kiʻi mālōlō ʻetau pōlotu he pō ni. Neongo ko e fakaʻamu foki ia ke ʻomai ha ngaahi lea ke fakafofonga ʻa e ngaahi vahe kotoa ʻoku lava mai ki heni, pea mo e ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻoku tonu pē ke kau mai ki he fakafiefia mo e fakafetaʻi he pō ni, ka ʻoku ʻilo pē motuʻa ni ʻoku mei houa ʻe 4, ko ia te u feinga ke fakanounou ʻaki e lahi taha Sea. Ka kimuʻa ai, kapau ko au te u fili pe ko hai te ne maʻu e hiva lelei taha. Ko e kiʻi hiva ko eni fakamuimui taha. ʻIkai ke u maʻu pe ko e hiva mei fē ia Sea. Tau fakahoko mai pē pe ko e kiʻi hiva mei fē Sea. Fano fakamālō ia makehe. Ko e fakahua pē kau hiva. ʻOku ʻi ai e fakafetaʻi mo e fakamālō lahi ʻi hoʻomou tuku taimi, ka mou lava mai ke tau kaungā fakafetaʻi he efiafi ni. Fakafiefia, ko e ʻuhinga, ko e ngaahi fungavaka kehekehe ʻoku mou fakafofongaʻi mai ʻi he efiafi ni. Pea ko e meʻa ia ʻoku tau lau ko e tāpuaki. ʻIkai ke fai ha lau fungavaka ʻi he taimi tau maʻu fakafetaʻi ai. ʻOku ou mātuʻaki houngaʻia moʻoni ki he ʻOtua Māfimafi, ko ʻene ʻofa taʻefilifilimānako, ʻo aʻusia ʻe he ʻapiako māʻolunga ʻo Tonga ʻa e makamaile ko eni, ko e Siupeli Taiamoni. ʻOku tau kei pata he lā mākona ʻetau folau ʻoku fai, koeʻuhi ko e fai ʻi he ʻiloʻilo pau ko Sihova ʻoku kei ʻi vaka mo ʻeikivaka. Pea neongo ʻa ʻetau tō mo humu, pea mo e vaivai lolotonga ʻetau fononga mai, pea hangē ko e enginaki ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ko e kelesi pē ʻoku tau moʻui ai. ʻOku ʻikai ha makatuʻunga ia ʻi haʻatau ngāue telia naʻa tau polepole ai. Houʻeiki ako tutuku, ʻoku ou loto ke puke e faingamālie ni ke fakahoko atu e fakamālō mātuʻaki loto houngaʻia ʻo fakafofongaʻi atu ʻa e Kosilio Pule, ʻa e lava ke lelei ange ʻetau fengāueʻaki, pea lava ngaahi ngāue, pea lava lelei mo ʻetau kātoanga fakafiefia ni. ʻOku ʻikai ko ha meʻa faingofua eni ke tau feinga ke māfana mo tali ange ʻetau houʻeiki kolisi tutuku. Naʻe ʻi ai ʻa e kiʻi fononga atu ki ʻAmelika. Pea nau faingamālie ai ke u talanoa ai mo e ngaahi chapter ʻi ʻAmelika, ʻo fai e fakatangi ke nau tokoni mai ki he meʻa ifi ʻa e ʻapiako lolotonga. Ko e meʻa fakaʻohovale pea fakafiefia, ko e ʻuhinga ko ʻenau loto lelei ke tuku atu pē e fakaʻamu, ka nau fengāueʻaki pē nautolu ʻi ʻAmelika, vahevahe ko hai ne totongi hā, ke maʻu ai ʻa e kiʻi meʻa ifi ko eni naʻe foaki ki he Ako Māʻolunga Tonga. Pea ʻoku hangē ko e fakahua naʻe fai hono foaki, ko e taʻu ʻe fiha naʻe ui pē ʻa e kiʻi meʻa ʻa e kiʻi ifi ko ena ʻa Tonga Hai, ko e ifi siliva. Talu ʻene kamata mei he 1985. ʻOange ko eni e fuʻu ʻofa lahi ko eni paʻanga ʻe 440,000 hono mahuʻinga. Naʻe fakahoko ange ai pē ke tuku ʻa e ifi siliva ka nau feinga ki ha koula. ʻA ia ko e ifi leva ʻa e Ako Māʻolunga Tonga he taimi ni, ko e Golden Band. ʻOsi eni e taʻu ʻe fā ngāue motuʻa ni, ko e Palesiteni Ako Tutuku. Naʻe lahi e ngaahi pole, mahino ʻaupito pē ia. kau ʻetau ako tutuku, e ako tutuku ʻikai ke faingofua ʻa e fengāueʻaki mo ia. Ka ʻoku te sio he liliu lahi ʻi he taʻu ʻe fā ko ia, ʻa ʻenau attitude mo ʻenau mindset ki he fengāueʻaki fakataha. Pea ʻoku hangē ko ia naʻa ku fakahoko atu ʻi he fakamālō tuʻa ko ia naʻe fai ki Heʻene ʻAfio ʻi he huufi ko ia ʻa e holo. ʻOku ʻikai ke ngata pē ʻi heʻetau huufi e holo pea mo e laipeli, ka ko ʻetau sio tonu ki he lelei ʻo e fengāueʻaki fakataha. ʻI heʻetau sio tonu ʻi he ngāue fakataha ʻa e ako tutuku māʻolunga ʻo Tonga. Naʻe fakahū ʻa taimi folau ki ai he kamata e feinga paʻanga. Ko e moʻoni ia naʻa mau tāketi mautolu ka aʻu ʻo tolu kilu mālō. Pole mai leva Hihifo, Havili, Maliu mo meʻa kamata ai. Pea kamata mai ai ʻo haʻuhaʻu ai pē. Pea tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, naʻa ne fakakoloa ʻaki e kiʻi feinga paʻanga ko ia, ʻa e sēniti ko ē naʻe lava ai ʻa e taumuʻa naʻe fai ai e feinga paʻanga ko ia. Pea ko e kole ia kau ako tutuku, ʻoua muʻa ʻe tali pē ke toki taʻu 75, pe taʻu 80, pe taʻu 100, pea tau māfana ʻo ngāue fakataha ai. Ka tau kamata ngāue fakataha atu ʻi he lelei ko eni ʻoku tau sio ʻi he mo e ivi lahi ʻoku tau mātā tonu ʻi heʻetau fengāueʻaki fakataha. You should find time for Tonga High School and for our ex-students. Find time for your classmates. Don't just come together to go to their funerals. Come together to celebrate their sons' and daughters' birthdays or their grandkids' academic achievements. Set aside dedicated time for heartfelt conversation. Discuss dreams, aspirations, challenges, and support each other in navigating life's ups and downs. And you can use technology to celebrate virtually and overcome the tyranny of distance. ʻOku kau mo e motuʻa ni he tōnounou ko eni. Lahi e taimi ʻoku faʻa toloi ai, fai ha feʻiloaki, pe ko e fai ha ʻeva ki ha kaungāmeʻa, pe ko ha toʻu ako. Pea fakaʻohovale pē, kuo fakahoko mai, kuo hiki e tokotaha ia ko ia. Ko ia ko e kiʻi fakaʻaiʻai atu pē houʻeiki ako tutuku. Hangē ko ia ki he tō folofola ʻa e Taʻahine Kuini hono tolu, ʻa ia naʻe meʻa atu ʻaki he minisitā, ke mou ngāue lelei ʻaki homou taimi, ke ʻalu mo e taimi. Sea, kātaki pē he fakalōloa neongo naʻa ku kole ke fakanounou ʻanenai ange. Naʻe ʻi ai e ngaahi kulupu naʻe tokoni mai ki he motuʻa he taʻu ʻe fā ko eni naʻe fakafatongia ai. ʻA ia ko e kulupu ʻe taha ʻoku ou fakanounou ke u kiʻi lave siʻisiʻi pē ki ai, ko homau toʻu ako ko eni 81, 82. Lahi e ʻeke mai ko e hā e meʻa ʻoku fakapipiki ai e 81 mo e 82. ʻA ia ko mautolu naʻa mau hū mai he 82, ko e ʻosi ia ko ē he 81 naʻa nau hū nautolu kalasi fitu. Pea mate leva e kalasi fitu, hū kotoa mai pē ʻamui, hū ʻo form one. ʻA ia mau hū ai mautolu form one, ʻalu hake leva e kalasi fitu ia mau form one fakataha. Ko e meʻa ʻoku ui ai pē ko e 81, 82, he naʻa mau ʻalu fakataha hake ai pē. ʻI he sio ko eni ke maʻu ha poupou, Sea, ki he ngaahi fokotuʻu fakakaukau mo e ngaahi ngāue ʻa e Kosilio. Naʻa ku fakaʻaiʻai ai e kaungā ako ke nau kau mai. ʻOku ou fakafiefia, Sea, naʻe tali lelei eni e toʻu ako, pea hoko ai e matāpule ʻe taha ʻo Pati-Taufa ko e Palesiteni ʻa Hauaiʻi. Poupou lelei ki ai ʻa Levisi Pua, ʻoku mau ui pē ko e Palesiteni ʻa Maui. Pea pehē foki e faifekau ne malanga ʻanenai, ko e ako tutuku ʻa Nuʻusila. Kau atu ki ai ʻa e sekelitali ʻa Maʻata mo meʻa ʻi Frisco. Pea ʻoku fakaʻohovale ʻeku toe kau atu mo e tokotaha, Elizabeth Baker, ko ia naʻe matāpule lahi homau tau, ki he sekelitali foʻou ia ʻo e Kosilio ko eni, foʻou ko eni ʻoku ʻamanaki ke nau hoko atu. Ko ia ʻoku ʻi ai e fakamālō ki he toʻu ako, ki heʻenau poupou, mo e tuʻu tafaʻaki he taimi naʻe fakahoko fatongia ai e motuʻa ni, ko e palesiteni ʻo e ako tutuku. Houʻeiki ako tutuku, ʻoatu heni e kole ʻa e motuʻa ni. Ke tau poupouʻi muʻa e palesiteni foʻou ʻo e ako tutuku, ʻo kamata ia ʻi Sepitema, ʻa Faifekau Toketā Fekemafi, mo ʻene kōsilio. Tau hoko atu ʻetau ngāue fakataha, ʻo ʻoua ʻe tali ki ha toe makamaile. ʻOku ʻi ai e fakakaukau ʻa e motuʻa ni mei he tafaʻaki ako, mei he Potungāue Ako. Ki he fakatalanoa ko ē ʻa Taimi Folau ʻanenai ki he langa ko eni malaʻe sipoti, phase ua ko eni ʻo Tonga Hai. ʻE kau e sipoti ʻi ha konga mahuʻinga ʻo Tonga Hai ʻi he kahaʻu. Kapau tau maʻu e facility pehē, mole ke mamaʻo, ʻe tuku pē ki Tonga Hai. Fiefia e motuʻa ni ia ke kau ke ngāueʻaki e Kolisi Fefine, ko ʻAtele pē, mahalo tangi pē ke nau nofo pē ʻi ʻAtele. Tekinolosia. Tekinolosia, mou ʻiloʻi lelei pē. Tokolahi taimi lahi, ʻikai ke ʻi ai haʻatau kau faiako feʻunga, pe ʻoku nau maʻu e ʻilo feʻunga. Lava pē ngaahi tekinolosia, hangē ko e Zoom, mo e ʻū virtual classroom, ʻo ne hanga tokonia ʻa e kau faiako ke fakahoko honau fatongia. Ka ʻoku kau foki e meʻa naʻe tali he AGM, hano review ʻa e tuʻunga ko ē ʻo e ako tutuku. Ko e hā e fōtunga ko ē te ne hanga tataki tautolu ʻi he kahaʻu. Pea ʻe fai leva e ngāue ʻa e kau fakafofonga mei he kau chapter kotoa, pea toki ʻomai leva ki he AGM ke mou toki fai tuʻutuʻuni ai kau ako tutuku. Kimuʻa ke fakaʻosi ʻete kiʻi fakahohaʻa ni Sea, ʻoku ʻoatu heni ʻa e fakamālō loto houngaʻa kiate kinautolu ko ia naʻa mau kōsilio, ka ʻoku mau pehē ke mau kiʻi mālōlō. ʻA ʻAna Kavaefiafi, ko e First Vice President ia, Mona Palu, pea mo Sālote Sisifā. ʻOku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu ʻi heʻetau fengāueʻaki vāofi he taimi ko ia naʻa tau toʻo ai e fohe ke tataki mai ako tutuku ki he Diamond Jubilee. Pea mahalo ko e meʻa ia naʻe fuʻu lahi pehē e polo ʻi he pō Falaite ko ia Sea. ʻIkai ke fuʻu maʻu pe ko Falaite Sea, pe ko e Tokonaki. Mahalo ko e polo tokolahi taha ia kuo fai ʻi Tonga ni. Naʻe fakafuofua ʻoku ofi he toko 2000. Pea naʻe tokanga ʻa e motuʻa ni, ʻe sio mai fonua, fonu ʻaupito ʻa Tonga Hai he polo. Pea fai ko eni ʻetau lotu fakafetaʻi, pea te fana mīsini kani kita ʻikai ke tau ha taha. Hangē pē ko e meʻa ʻa e talēkita, ʻoku faʻa tala foki ko e ʻapiako, ʻoku ʻikai ke tau fuʻu lotu lelei. Ka ko e moʻoni ʻaupito ʻa e meʻa ʻa e talēkita ʻanenai. ʻIkai ke u maʻu pe naʻa mou ʻi heni. ʻA e tokolahi ko ē ʻa ʻetau ako tutuku naʻa nau lava mai ki he sākalamēniti ʻanenai. Naʻe lahi mahalo naʻe ʻova he houa ʻe taha. He tokolahi moʻoni, pea u fiefia ai pē motuʻa ni. Ko e ʻuhinga ko e ʻosi e ngaahi fakafiefia fakamatelie ko ē hangē ko e polo tokolahi, ʻoku toe lava mai pē ʻa Tonga Hai ki Saione. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai. Fakamālō atu kau ako tutuku. Moutolu ko ena mei ʻAmelika, ʻIulope, Nuʻu Sila, ʻAositelēlia, Fisi, mo e ngaahi tapa kehekehe. Mahino pē naʻe fai e feilaulau, ka mou kei lava mai pē. Mālō hoʻomou kei ʻofa ʻi Faʻaemata. ʻOku fakatauange pē ʻe tauhi mo maluʻi moutolu ʻe he ʻEiki ʻi hoʻomou foki atu. Fakamālō atu ki he mātuʻa tauhi fānau, hoʻomou vale ʻa tama, hoʻomou poupou mai ki he ngaahi tali fatongia. Naʻe ʻikai lava, naʻe ʻikai mei lava lelei ʻetau kātoanga ni, ʻo kapau naʻe ʻikai ke tau fehangahangai mo tau ngāue lelei. Kau ako tutuku, hangē ko e malanga lelei naʻa tau fanongo ʻanenai. Tau ngāueʻaki ʻa e Siupeli Taiamoni, ko ha taimi ke tau reflect, taimi ke tau toe fakafoʻou ai ʻetau moʻui, taimi ke tau sio ko ʻetau hala fononga ʻoku tau fou ai. Pea tau fakatauange pē ʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ha maama ke ne tataki ʻaki kitautolu he hala fononga ʻoku taau mo e lelei taha. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOku Meliku, Palesiteni Kōsilio Kau Ako Tutuku ʻa e Māʻolunga Tonga. ʻEiki Nōpele ʻEne ʻAfio, mo ʻEiki Tupou Meʻe, Kole muʻa ke u hūfanga atu pē ʻi he tala fakatapu ne fakatoka he kamataʻanga, tā ke fakafofonga atu ʻa e Sea ʻoku fai mei ai e fokoutua. Naʻe ʻikai ke u lava mai ki he konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ka naʻa ku ʻi heni pē. Vakai mai he polotu feʻiloaki, ʻa ia naʻa ku talanoa ko ē ki he kau Nuʻusila, ʻa e hiva mālie ko ē naʻa nau fai. Ka naʻe fai ai he faifekau sea ko ē pea mei Vavaʻu, Tuʻipulotu Faletau ʻene lea. ʻEne fiefia ko ē he ʻosi ʻa e polotu Palesiteni kimuʻa e 10, ke mahino ko e polotu ʻa e kau ʻāngelo. Ko ʻene talanoa fakalangi ki he kau saʻu tātā. ʻOku mahino ʻi he aʻu ko eni ʻetau polotu ki he tuʻa 10. Ko e hā ʻa e lalo hifo ko ē he ʻāngelo? Lalo ʻaupito. Ko ʻetau ʻova pē ko ē 10, pea ʻoku ʻikai leva ke tau toe kau tautolu he kau ʻāngelo. Tau ʻosi kau tautolu he nofo langi. Pea ko e polotu eni ʻa e kau nofo langi. Pea ʻoku tatau ai pē pe ko e fiha te tau ngata ai. Ko e polotu ʻa e kau nofo langi. Koeʻuhi he tau lau, kau ako fakataha mo Sīsū. ʻIo, pea ko e meʻa ʻoku tau pōlepole ai, he naʻe ako Tonga Hai ʻa Sīsū. Neongo ʻoku ʻikai ke anga faka-Sīsū e kau Tonga Hai, ka naʻe ako ʻa Sīsū he Tonga Hai. Ko e meʻa kehekehe pē foki ia. ʻOku ou fakamālō atu, fakafofonga atu e Sea, e lea ʻa e Sekelitali Lahi ʻo e Saʻu Tātā, pea mo ʻene ʻohovale ko eni he polotu, pea mo e ʻikai ke lava mai ʻenau hiva. Tangataʻeiki Palesiteni, naʻe lava ange ʻa Toloa he 2016 mahalo, pe ko e, ʻikai ke u toe fuʻu manatu ʻeku lahi ʻalu ange, ʻikai ke u toe manatu au ki he taʻu ko ē. Pea ko ʻenau fononga eni ko ē, ʻi he hala fononga ko ē ʻo e folau ange, ʻasi holo pē ki kau. Pea meʻa ange leva ʻa e Palēmia. Ko ʻene folau ʻana ki Pilitānia kae taʻe fakapikopiko he afe ange ʻi LA, ʻoku ʻikai ke kau he hala. ʻOku ʻikai foki ke kau ʻa LA he chapter. ʻOku tala mai he mau sekelitali ko ē mei Frisco, ʻoku ui ko ē ko e district pe ko e hā. Ka kapau ko haʻatau lau ki he vahe Tohi Tapu, ko e veesi. Chapter, ʻoku ʻi ai e veesi ʻi he chapter. He ko e toko fā pē ʻa LA. Pea meʻa ange ʻa Minisitā Ako, pea uki leva ai mau kiʻi kai. Pea mau lava atu naʻa mau toko ono mahalo pe ko e, ʻi ai mo e tama ʻatele ai. ʻO fai mau kiʻi alēlea, ko e ʻai eni ke ʻalu ange ako ʻo feinga paʻanga. Hangē ko e ʻalu ange ko ē ʻa ʻAtele mo Toloa. Kau lele mai hoku kiʻi potu, ʻo afe atu ʻi Fisi, fetaulaki ai pea mo e Palesiteni ko eni ki he ʻaho 9, ʻaho 1 ʻo Sepitema. Mo Keli, ko ʻenau ō ʻana ki ʻAositelēlia, kolaʻi ʻenau ō ʻo mau tangutu ai ʻo palani e foʻi ʻalu ange. Tīsema eni ʻo e 2020. Kau ʻalu pē Nāsili ʻo lotu pē, lotu pē, lotu pē. Pea tali ʻeku lotu ʻoku ʻikai ke lava ange ʻa Tonga Hai. Fakamālō atu ʻEiki Nōpele, ē. Ko e meʻa ia. Lotu kae tali meʻa ʻoku tau lotu ki ai. ʻUhinga ʻeku talanoa pē, ʻeku fai talanoa ko eni ki he feinga paʻanga ko eni, pea kuo lava lelei. Pea mo ʻeku fakaʻamu pē, ange hiva lelei ko ē ʻa Toloa. ʻI hono muimui ange fuʻu kau hiva mālie. Naʻe taha pē foʻi fasi ʻa ʻAtele, ka naʻe mālie ʻenau hiva ʻi he fakavaʻa lēsoni kotoa pē. Ko e Kolōlia ai pē, glory, glory. Sio ʻoku ou kei maʻu lotu ai Kolōlia. Ko e hiva ko ē ʻa Toloa ē fele, ʻikai ke u toe manatuʻi ha foʻi hiva ai. Ko e fakamālō lahi atu Taimifulau, ʻo lea kae fakafofonga ʻAtele, pea pehē ki he pule ʻo Toloa. Ka ko e mālie foki ʻa Taimifolau, naʻe miniti ʻe 2 ʻene lea he Siupeli Taiamoni. Naʻa ku hanga taimi, talamai ʻe Latime, miniti ʻe fiha ko e miniti ʻe 2. Ko e toenga ko e miniti ʻe 35, ko ʻene kole pē, kole pē, kole pē, kole pē. Sio ki he poto he haʻu. Ko e feituʻu eni fai e kole he mā e palēmia ʻo ʻikai, naʻe ʻosi fai e kole ʻi falelotu. Pea ʻoku ʻikai ko e ngata pē he kole ki he Naulanga, ko e kole eni ki he teke ʻatele, ko e ʻosi ʻetau teke hai ʻe fai teke ʻatele. Pea naʻe haʻu mo ʻenau 30,000, ʻe neva ia ke ʻalu ʻa Tonga Hai mo ha 30,000. Feingaʻi ke 50,000 fakamoʻua atu Nuʻusila mo ʻAositelēlia ke tānaki mai ʻa e 50,000 ko ia. Mo ai, Nuʻusila pea mo ʻAositelēlia. Mo hanga taaʻi mai foʻi 50,000 ko ia. 50,000 ʻAositelēlia Nuʻusila. Ko e meʻa pē ʻa e palesiteni mālōlō ia, ʻetau, ʻa e palēmia, pea mo e palesiteni foʻou ʻAfeke, ko ʻena meʻa pē ʻenau fakalāngilangi, kuo ʻosi fai mai ʻe moutolu ia ʻa hono tekeʻi ʻo ʻAtele. ʻIkai ko hono ʻai ia ka ō nofo Vao, ʻalu atu ʻa Kolo ʻo tekeʻi ʻa Vao. Tekeʻi ʻaki ʻa e 50,000 fai hake ai pē, pea kapau ʻe aʻu ki ʻolu. Ko ʻene toki lole ʻaupito ia. Sai e taha kilu ʻe taimi folau. ʻAi ke taha kilu, sai ia, tekeʻi ia. Ko e anga e meʻa ʻAositelēlia mo Nuʻusila. Ko e fiu ʻeke, fifili pea u hanga ʻo ʻeke ange pule fakavahe ko ē ʻa mautolu, ki he toketā, Siosaia Tuʻitahi. ʻOku ke pehē ko e meʻa naʻe fili ai e kōsilio ke sea. Siosio mai pē ia. ʻEke ange pule fakavahe ko ē ʻa mautolu eni ko ē, ʻa e siasi ʻo e kau angahala, United Methodist Church. ʻOku ʻiloʻi mautolu ko e siasi ʻo e kau angahala, ka tā nāsini mo meʻa ʻoku nau ʻilo mai ko e, ko hono ui ʻa mautolu, ē. ʻEke ange Tīmote Piukala, ʻa ia naʻe lotu ʻa e hoʻatā. Mo pehē ko e meʻa ʻoku ʻi ai ʻoku ke sea ʻetau kātoanga. Toe ʻange ange siosio mai ai, siosio mai ai. Ko e toki lea ko eni ʻa e sekelitali pule ko eni ʻo e ngāue fakalaumālie ʻa e Siasi Saʻu Taʻataʻa. Kaumeʻa, ʻene maama mai ko ē mei langi ʻa e ʻuhinga. Mei siʻi, ke nau hanga ʻilo ko au pē he kau faifekau tā sa ʻoku ou ofi hake ki he talēkita. Ko ia pē ko au he moʻui fakalaumālie. Tapu ia ʻo toe fai mai ia. Sio mai kau faifekau ʻAositelēlia, sio mai. Ko e talanoa ʻoli foki ia. Mou taimi mo tō mā ko e taha, ko e tau toki ʻosi ia. Taha. Ko e tātā pē eni ke aʻu ki he taha, ke kiʻi lolo ʻa tatau mo e meet and greet pea mo e polo. Mālō atu pea mo e pule fakavahe, putu haʻunga siʻi ki Nuʻusila. ʻOku hā e fakafofonga ko ia. Mau feʻiloaki he pō ko ia, ʻoku ʻi ai ʻa e faifekau sea ko ena ʻa Nuʻusila. ʻI ai pea mo e kau kolisi tutuku ai, fai talanoa māfana he mau feʻiloaki. ʻEke mai matāpule, mo au pē ke putu ʻio, ʻuhi naʻa mau kalasi fakataha foki mo haʻunga, fita. Pongipongi pea ma vaevae atu leva, hū atu ki he kiʻi loki ko e faifekau Mangri, vahe mai leva e koulu ʻemau ʻū meʻa. Pea ko e faiputu ko ē ʻa Nuʻusila, nau tuʻu laini taha pē nautolu, hangē ko e kau siasi Tonga Tauʻatāina mo e Tonga Houʻeiki. Tuʻu laini taha pē ʻo lau hokohoko ai pē. Pea ʻoku ma tuʻu pea mo Saia fai e lau e meʻa ʻosi pea ma fakahaʻele atu ʻa Haʻunga. Ko fē hono fakahū atu ko ē ʻa Haʻunga ki he kā ko ē ke fakahaʻele. Ko e tama eni ko ē naʻe, ʻene teke ange ko ē kakai mo ʻene vave ange lululu mo Saia pea na. Siʻi Saia, ʻikai ke hanga ʻilo mo faifekau. Pea tā Saia angeange ʻikai ke ma ʻilo ma faifekau. Mahino ʻetau tuʻunga fakafaifekau he pō ni, he ʻoku haʻu ko ē sea. Koeʻuhi pē ko e sai ʻeku moʻui fakalaumālie. Fakamālō atu ki he kātoa ʻo e ngaahi lea, mo hanga ʻo fakakoloa kitautolu ʻi he pō ni. Tala he Palēmia ko e kau hiva ko eni ʻa Ngeleʻia. Siasi Tonga Houʻeiki ʻo Ngeleʻia ko e lelei taha ia. Ka ʻi he lau ʻaʻaku ka ko au pē foki ia. Pea lava pē ke mou pehē ʻoku ou fakapone pē. Ka ko e kiʻi kau hiva ko ē te u hiki hoku leʻo. Sio, ʻoku meʻa he ʻEiki Nōpele. Sio, ʻoku tatau au mo e ʻEiki Nōpele ʻema fakafuofua ko e lelei taha ia. ʻOku ʻikai ko e sai taha, ko e lelei taha. ʻOku kehekehe pē foki e lelei taha pea mo e sai taha. Hangē ʻoku siʻi ongo fakaʻofa. Naʻa mei kole atu au ke nau tuʻu mei hala puleʻanga hiva mai mei ai. ʻE mahalo ko ʻene ongo lelei taha ē kapau naʻa nau ō ki he hala puleʻanga. ʻO sengai mai mei ai te u hiki hoku leʻo. ʻUhi ko e tauanga taha hono hiki ʻa e leʻo ʻO toe fuʻu mālie, ka ko hono ʻai ko eni ʻe San Francisco, San Francisco. Mou manatuʻi pē ʻoku kehekehe, ʻoku ʻi ai San Francisco, ʻoku ʻi ai Sacramento, ʻoku ʻi ai Seattle, ʻoku ʻi ai Salt Lake City, ngaahi sapitā. Ko e laʻe foki ko e kiʻi veesi pē ia. Ko e ngaahi sapitā lalahi eni. Kae toki haʻu leva ʻa e masiʻi ko taʻu. Ko e ʻAmelika pē mo ia, ē. ʻO toki langaʻi hake pē ko ia ʻo tau tauʻete fakataha pea mo e toenga kau hiva. Naʻe hanga he kau hiva kotoa ʻave tautolu ʻo tau luelue, hangē ka tau hū taʻetotongi ki hēvani. Hanga kiʻi hiva fakaʻofa ko eni ʻa San Francisco, ʻo toe tukutuku hifo tautolu ki māmani. ʻOua na, ē. Sio ko e faʻahinga laumālie ʻoku maʻu ʻe San Francisco. Neongo ʻene kovi ka ʻoku sai pē ia, ko San Francisco. Toki haʻu ʻa taʻu ʻo fakamānava hake. Ko e ʻuhinga ko e fakamānava hake ko hono hikiʻi hake. ʻAve kotoa kotoa kitautolu kau meʻa. ʻOku ou meimei moʻoni e talanoa ko eni ʻa e Tokoni Palēmia, Sami Vaipulu pea mo Viliami, ʻEiki Minisitā ko ē ki honau ki Vavaʻu Lahi. Ki he taimi ko ē naʻe hake ai e tofuaʻa ko ē he meʻa. Pēpē mai pē tofuaʻa ē, pēpē mai pē ʻo mohe pē he ʻoneʻone. Fai e tātāngolo. Pehē atu e kāinga ʻo Samiu pea mo Viliami, te tau kai lelei, te tau kai. Pehē atu ʻoku ʻi ai e fuʻu hoosi hangē ko e fakatapu ko ʻUli. Tauʻi atu e maea pea meia ʻUli ʻave haʻi ki he fuʻu tofuaʻa. ʻOsi pē haʻi. ʻAna kātaki ʻo tuku ke ʻosi ʻeku lea pea ke toki kata. Haʻu e tangataʻeiki ʻo taaʻi ʻa ʻUli. Hapo, ʻoku ʻi ai ha ngāue e tofuaʻa ia. Mo ʻene huʻahuʻa mai ko ē ʻa e tahi. ʻAlu pē taimi mo e kiʻi fakamāmanava hake ʻa e tofuaʻa ʻo kiʻi hilahila hake. ʻO sio mai ki he hoosi Vavaʻu heʻene tuʻu ko ē. Taimi folau mo e kau tama ko ia. Ke fusiʻi ko ē fuʻu tofuaʻa. Kiʻi ʻaluʻalu hake tahi, kiʻi huʻahuʻa mai ko ē, kiʻi lava e tofuaʻa ʻo tātāpati. Ko ʻene foʻi hapo pē ko ē ʻe taha, ʻoku tūʻulu pē atu ʻa e tofuaʻa ia ki he loto. Ko siʻi ʻUli eni ʻoku muimui atu. Sio mai pē Vavaʻu ʻikai ke haʻu ʻe tuʻusi e maea, ke tuʻusi ʻaki siʻi hao ʻa ʻUli. Ko e foʻi tāpati pē hono ua, ko ʻene fononga atu ia e tofuaʻa, siʻi toho atu ai pē ʻa ʻUli. Haʻu ai pē tangataʻeiki Vavaʻu ʻo fai tatalo, ʻUli! ʻAmusia koe kuo ke ʻalu ki Nuʻusila taʻe visa. Mālō, Tokoni Palēmia. Ko e kau Vavaʻu naʻa nau ʻalu taʻe visa pē nautolu ki Nuʻusila. Manavasiʻi e kau hiva he pō ni he ʻoku hangehangē te u ʻalu taʻe visa au ki hēvani. Mei he kamata pē ʻo aʻu ki he hiva ko eni naʻe fakaʻosi, kau meʻa. ʻOku teʻeki ke u sea au, ko e ʻuhinga ʻoku ou lea lōloa ai. Neongo hoʻomou taʻeoliʻia, ka ʻoku ʻikai ke u kea pē ni taha atu au ki ai. ʻOku ou fiemaʻu ʻe au ke u lea lōloa. Ko e konga ʻe taha ʻo e lea mālie ko ē naʻe fai ʻe Taliai. Lea fakataliai ʻi he mali ko ē ki he Tonga High School. Semi, ʻoku ʻikai te ke faifekau, ko Melelei pē naʻe fili faifekau. Mahino ia kia koe, tuku ki ʻolunga, tuku ki ʻolunga, tuku ki ʻolunga, Semi, tuku ki ʻolunga. Tatalo ki ai, ʻoku ʻikai te ke faifekau, talaange ki ai, ʻoku ʻikai ke faifekau. Ko e teuteu fakafaifekau, ko e hangē eni ko e faifekau, ko e ʻikai ke faifekau ʻa Melelei ia. Ko e lēsoni ko eni naʻe lau he konisela. ʻA e mafasia mo e ongosia. Ko hono lēsoni tatau, ko hono lēsoni moʻoni eni ko ē ʻo ʻetau polo eni, ʻEiki Palēmia, ē? Kuo tau aʻu ki he ongoongosia. Mo e mafasia. ʻIkai ke tau pē ko hano faʻahinga fakalea. Ka ko e feʻunga pē ʻe taha, sa ʻai pē ha meʻa ʻai ki he ongoongosia mo e mafamafasia. Ko e fakanonga ko ē ki ai haʻu kiate au ʻa kimoutolu ko ē ʻoku fakaongosia mo mafasia. Ko e lea foki ena ko ē naʻe fai ʻe Sīsū. Ka ko e toki lele mai ki Tonga ni ʻo ʻilo ʻoku ʻi ai pē mo e kau ui pehē ia. Naʻe fononga atu e ongo kiʻi ua mei Nuʻusila. ʻIkai ke u hanga ʻo ʻai hona hingoa. Ngali vale ia ko e mau kalasi fakataha pea te na maʻu. Kuo na siʻi ongosia mo mafasia. ʻO tuʻu mai kau polisi ko ena ʻa e palēmia. Ko e lahi e taimi ke nau hulu ai, pea nau toki hano toe hulu heʻetau meet and greet mo ʻetau polo. Pea ko ena afe atu ko ia pea ʻeke ange polisi, nau fai, toki haʻu mei he hingoa, tala atu e hingoa. Kiʻi lea mai ange ʻeke atu, ʻikai ko e hā, ʻikai ko e puhi ongosia pē mo e puhi mafasia. Tā ko ē ʻoku toe puhi pē mo e femoheā ia ʻi Tonga ni. Kapau ʻe ʻi heni e ʻEiki Minisitā Polisi, toe kiʻi ʻai e hulu ke hokohoko atu e foʻi toenga atu ko eni kau tekehai ko eni. ʻE tuʻumālie ai pē fonua he paʻanga 500 ki he tikite ko eni. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu ko ē ʻoku mafasia pea mo ongosia. Tokangaʻi he taha e kau sekelitali ko ē ʻa Palesiteni Lincoln. ʻOku ongosia. Hangē ʻoku mataʻi mafasia. Ka naʻe fakavavevave atu ke ta aʻu ki he White House. Ke ʻalu ʻo mālōlō. Ke ongosia. Tafoki hake Palesiteni ʻo talaange ki ai. Ko e ongosia ko ē ʻa e sino, ʻoku faingofua pē. ʻOku faingofua pē hono fakaleleiʻi ʻona. Ko e taimi ko ē ʻoku ongosia e loto. Ko e ongosia ia ʻoku mamafa taha kiate au, he ʻoku ʻikai ke lava ʻo aʻu ki ai. He ʻoku ʻi loto ia ʻiate au. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mafasia pea mo ongosia. Pea te u fakamālōlooʻi kimoutolu. ʻOku ʻi ai e kehe lelei taha, pea mo hono fakakaukau, pea mo e malanga fakaʻeiki naʻe fai he toketā Nehoatā. Ka tau manumi pē, pea mo e kūnima. Tau taki vaha taha vete fakafoʻituitui pē. Pea mo hono kominioni toputapu, ko hotau fakakoloa. Ko ʻetau lelei taha, ʻoku fakatatau pē ki hotau ivi fakafoʻituitui. Ko e lelei taha ʻa e ʻEiki Palēmia tapu mo ia. ʻOku feʻunga pē ia mo ia. He ko hotau ʻioke, ʻoku ʻikai ke taha pē ʻioke ia ke fit all. ʻOku fakatatau pē hotau ʻioke kia kitautolu. Pea ko ʻetau lelei taha ʻe fakatatau pē ki he meʻa ko ē ʻoku tau ala lava. Ko e sio ko ē ki he lelei taha, ʻoku hangē ko e fakakaukau ko ē ʻo e foaki. Kinautolu ko ē ʻoku lahi ʻenau meʻa, ʻoku totonu ke lahi ange ʻenau foaki, he ʻoku lahi e meʻa ke nau foaki. Ko kinautolu ko ē ʻoku siʻisiʻi ʻenau koloa ke foaki, te nau foaki pē ʻo fakatatau ki he lahi ʻo e koloa ʻoku nau maʻu. Ka ʻoku faʻa oli e taimi ni. Ko hono fai ʻe kinautolu ia ko ē who have nothing, they gave their all. Pea ko kinautolu ko ē ʻoku nau maʻu ʻa māmani kotoa, ʻoku kei siʻi pē ia. ʻOku kei kole pē. Pea fēfē ai ʻa ʻetau sivi pea mo ʻetau vakili ʻa e lelei taha ʻi heʻetau moʻui. Pe ko fē pē ha feituʻu ʻoku tau ʻi ai, pe ko fē pē ha lakanga ʻoku tau fua, ko hotau ui ai pē ia. Pea ko e ui ko ē naʻe tā fakaangoango kitautolu ki ai he paini motu, ʻa eni ʻoku tau kātoangaʻi hono siupeli taiamoni he taʻu eni 75 plus 1. ʻOsi fakafeʻunga pē ʻa e lelei taha te tau ala lava ki he meʻa ko ē ʻoku tau mafai ki ai, pea mo ia te tau ala lava. ʻIkai ke toe ʻeke mai ke tau toe fai tautolu ʻo lahi ange he meʻa ʻoku tau mafai ki ai. Pe ko e hā ʻa e lelei taha te tau ala lava, tatau ai pē pe ko fē feituʻu ʻoku tau lava mei ai. Fakaʻamu pē ʻo hangē ko e folofola naʻe lau he konisela. Te tau tukuange ki he ʻOtua Māfimafi, ko e tokotaha pē ʻoku ne aʻu ki he feituʻu ko ē ʻoku uesia taha ai ʻetau moʻui. Mafasia pea mo ongosia. Ko e sino, tau toki toe mālōlō pē tautolu ki he feituʻu ʻoku tau lele mei ai, moutolu mei ʻAositelēlia, Nuʻusila, ʻIulope, Fisi, pe ko fē pē ha feituʻu naʻa ke meʻa mei ai, nautolu pea mei Tonga, kae ʻumaʻā Vaʻu Lahi, ki he ongo Niua pea mo ʻEua. Foki pē tautolu ki hotau ngaahi fokoutuaʻanga pea tau lava pē tautolu mālōlō ha ʻaho taha ʻaho ʻe ua. Ka ko e meʻa ʻoku ou tokanga mai ki ai ʻa e ʻEiki, ʻa ē naʻa tau ako fakataha he Tonga Hai. Tukuange ha konga ke ne fatongia ʻaki hono fakaivia kitautolu ki he ui kuo fai he feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻi ai. ʻOfa atu ʻEiki Nōpele, ʻofa atu Tupouameʻi, pea ki he Palēmia, kau paionia, pea ki he kaungā toʻo fatongia ʻo e pō ni, pea ki he kolisi tutuku kotoa, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa ʻoku tau ʻi Saione ʻi he pō ni. Fakamālō atu, fakaʻeiʻeiki ʻa hono hiva, pea mālie kae ʻumaʻā hono lea. Tauange ke pehē, toka mai hōifua ʻo e ʻOtua Māfimafi, ʻi ha taimi te tau mātuku ai, pehē ne hanga maluʻi kimoutolu fononga mamaʻo. ʻI ha tau toe feʻiloaki ʻa e ʻaho pehē ni he kahaʻu. Pea tau tuku pē ki he ʻEiki tamasiʻi ko Sīsū, ke ne kei fai hotau fakatahatahaʻi. Huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Mei he kalasi ʻo e 1971, Sea ʻo e Pōlotu Fakafetaʻi, Faifekau Sione Loni Veikoso. Himi fakaʻosi, Sipela Elizabeth Haro, taʻu ʻe 1975, fakafofonga mei ʻIulope. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni, naʻe ʻikai ke maʻu ʻOtua, naʻe masiva he lelei. Haleluia, kuo monūʻia eni. Veesi fakamuimui, Tama Tonga tuʻo ngāue. Ho koloa ke fakamonū. Lotu ki he ʻEiki maʻu pē, ke ne poupou ki he lotu, ʻo maluʻi, ʻo maluʻi ʻa Tupou. What God does best and most is to trust you with your moments in history. Every crisis comes with a gift in its hand. You must deal with the crisis in order to receive the gift. Be the change that you want to see in the world. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, Maʻu ʻa hoʻo ʻaloʻofa kimautolu ni, pea fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e lava kakato ia ʻa e ouau ʻo e efiafi ni, fakahoko atu mei he falelotu Fakamanatu Senituli mei Nukuʻalofa, ko e pōlotu fakafetaʻi ʻo Siupeli Taiamoni ʻo e ʻApiako Māʻolunga Tonga. Tangata sea, Faifekau Sione Loni mei Koso, mo e kalasi 1971, tokolahi mo e kau lea, kau fakafofonga mei he ngaahi chapter, pe ngaahi vāhenga mei muli, pea kia kinautolu mei Tonga ni, fakafofonga mei he Kolisi ko Tupou, fakafofonga mei he Kolisi Tonga, mo e kau hiva mei he ngaahi fungavaka kehekehe. Fakatauange naʻe aʻu lelei atu e fai fatongia mei he 87.5, pea mo e Broadcom FM Broadcasting ʻi he live stream ki he ngaahi feituʻu ʻi Tonga ni, pea mo māmani, kau felongoaki ai ʻi he houa ni. Ke pōpoaki talamonū mei he 87.5 ki he kau folau kotoa mei muli na, mou foki atu mo e tāpuaki ʻa e ʻEiki, tau toe felongoaki he kahaʻu. Fakafofonga atu e kau fai fatongia ko ia mei he Broadcom FM 87.5 ia mei tafaʻaki faitā, ia Pita Takafua, pea foki ia Webster Junior Lea, pea foki kia ʻAlipate Junior Kisina, pea mo foki atu Tupou Lea. Mei he falelotu Senituli mei Nukuʻalofa, pōlotu fakamanatu ʻo Siupeli Taiamoni ʻApiako Māʻolunga Tonga, ko au Siaosi Lavaka. Mou meʻa ā.